Wah, macam moto sab bak khauri kan, bak pesta bak idong moto, siap idong moto. Cit kalon lagèe lam filem tu, tapi jak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, krik, buka pintu. Tapreh gitu, dia kejung-kejung lam terang-terang. Rupanya deng, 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 tungkat lé itu nyang lhèe boh api nyan. Kai treun muka nyang, la ilaha illallah, pu robot di dalam dia. Teng dudoe di treun muka baru meuculok aki sipatu bebek oh, dia teng, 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 sipatu jak ni. Kapreh, pandai teng bang jak, kamu no jak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Kan ureueng kaya. Tanyoe ka si nunggu ngak RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Itu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh geukheun, "Ndiok keubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan ya ureueng gaki. Ureueng kaya, teuh geujak bak warong, tapi ngon baju sayang demi, oh. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, sika geupeukureueng keujadian, geupeusakét di teuma-teumanya. Teuka geupeuleubeh harta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi bang geutreun bak ureueng, teuka nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat, han keumah, kolesterol. Nyoe peue ta deh, nyoe kot muloh, oh, ma, han jeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudoh laju gatai. Nyoe peue ta neukalon, mulai si kaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kan manok kota apa, han jeuet pajoh lije that. Manok gampông dayong uma kreueh that. Deungkue salah, peue cit neupajoh nyan, tiang listrik ka curok. Ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin wa syuhada'i wa shalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Soe mantong, man jama'a li maulidin nabi, soe mantong nyang peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Wa akhla makanan, dan menyediakan tempat, geupeugöt tempat lagèe nyoe rupa, bunoe uroe geubi bu macam-macam keu ureueng. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Watèe meusapat lagèe nyoe malam nyoe ngat na silaturahmi, geutanyoe tameuduek-duek, tameusapat-sapat, sambong silaturahmi. Alheuh nyan gara-gara nyoe sehingga wasara sababa li qiraati maulidir rasul, sehingga terjadilah satu sebab tacerita tentang Rasul. Tapeugah, nyang lagèe malam nyoe roh tapeugah keu cerita Maulid Nabi. Nyoe ureueng nyang peugöt-peugöt lagèe nyoe, peue geujanji, ba'asahullahu yaumal qiyamah, akan geubangkit lé Allah bak uroe kiamat, ma'as shadiqin, beserta para nabi-nabi, wasyuhada, geupeusapat ngon ureueng syahid-syahid, wassalihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh, wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, nyoe buet geutanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan nyoe lagèe beugeupeugah nyoe beumeusapat geutanyoe dalam syurga jannatun na'im, sapat ngon Nabi. Amin ya rabbal. Nah, kaji ya, wow. Jadi, maulud nyoe neuku kon mayang-mayang, walau hi teuh tapeubuet sang mayang-mayang, ya kan? Sang-sang kon teupeugah meunoe kon lagèe keumeuneuen-meuneuen mantong. Taboh macam-macam, boh lagi lampu-lampu macam, sang keumeuneuen, tapi kon. Nyoe maulud nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan iman. Nyang keu iman nyan peureulèe teuh. Ya kan? Sebab Allahumma ahyina bil iman. Nyoe nyang talakèe bak Allah, neupeuudép kamoe ya Allah ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman. Neupeusapat kamoe watèe uroe kiamat ya Allah ngon iman nyan bèk gadôh. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Neupeuleueb kamoe ya Allah lam syurga pih ngon iman. Jadi tamong syurga ngon iman. Peue teuma iman nyan, Teungku? Iman nyan patéh keu Tuhan. Tapatéh keu Tuhan dan patéh keu Nabi. Dua macam iman. Amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyan iman keu Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi, han geutueng iman tanyoe. Sebab Nabi nyoe ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Maka geutamah di iman lom nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geupeugah dan nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan syarat bak patéh keu Tuhan, beutaturi Tuhan, walaupun Tuhan nyan hantom takalon. Kiban cara tapatéh keu Tuhan, tameurunoe sifeuet-sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis sampai mutakallimun. Ngak tatuoh sifeuet Allah. Di sampéng sifeuet nyan tatuoh nyang laén, tatuoh tabaca alam nyoe, pané geutanyoe ini itu supaya ngak taturi Allah lé, ka ya? Ha, meunan. Allah sabab han deuh takalon ngon mata. Jadi cara patéh keu Nabi, Nabi nyan beutapatéh ilée phon ngak tapatéh haba Nabi, beutatuoh Nabi, walaupun Nabi hana takalon. Nan deungoe nyan? Ha. Aneuk miet bèk karu. Nyan tu po aneuk. Jih tapatéh keu Nabi, cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu na Nabi lé. Meunyoe meunan patéh keu na Nabi nyan, patéh keu lahé Nabi, Nabi ka lahé. Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh keu lahé Nabi, han patéh Maulud. Kana ureuëng han patéh Maulud? Maulidin Nabi, artinya lahé Nabi. Meunyoe ureuëng beungéh keu lahé Nabi, beungéh keu Nabi. Ban beungéh keu Nabi, Teungku, kafé jeuet. Allah beungéh keu ureuëng nyan, keu Nabi hana patéh. Meunyoe meunan ureuëng nyang beungéh keu Maulud, kafé, Teungku. Hana mayang-mayang jih Maulud nyoe. Hana patéh neutanyong bak gurée laén. Ureuëng beungéh keu Maulud Nabi, beungéh keu lahé Nabi. Sama dengan keu Nabi beungéh geuh lom. Meunyoe meunan kafé. Ya, neukalon. Maka nyoe nyang tapeugah nyoe menyangkut dengan iman, iman. Ya, neukalon. Maka geupeugah teuk, meunyoe tanyoe meuiman, tanda-tanda ureuëng meuiman, lagée nyoe geupeugah Nabi, ureuëng meuiman nyan peureuseh lagée eungkot lam ié. Tacok eungkot lam ié tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat, imeulawan-lawan di darat. Watée ka hék imeulawan-lawan, tacok tatiek lom lam ié. Nyan teutrok lam ié susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena eungkot nyan teumpat jih ié, Teungku. Keucuali eungkot masen. Eungkot udeb lam ié maka teutrok bak ié karena teumpat droe seunang ié. Nyang keujeuet tanyoe na teumpat droe masen-masen. Ya, neukalon. Tacok keubeue saboh nyoe dibungkah, taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana payah persilakan jih. Karena kubang nyan teumpat keubeue. Nyang kon teumpat droe meusi leumo tacok tahu lam kubang. Nyan payah kheun kon teumpat jih. Nyang keujeuet na teumpat droe maséng-maséng, keubeue teumpat lam kubang, eungkot teumpat jih lam ié, meunyoe bui pat teumpat? Lam uteuen. Nyang bui nyan pun cit lam umpung, bui lam uteuen jih. Jih han udeb lam, payah udeb lam alam bebas bui, karena teumpat droe lam uteuen. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng meuiman, ureuëng munafék na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng meuiman tapakat u meuseujid. Meuseujid nyoe teumpat ureuëng meuiman? Nyoe. Maka ureuëng meuiman pakat meuseujid hana susah teumpat droe. Adak meudatham pih keunan geutamong gaya. Ureuëng meuiman taba u dayah teumpat droe. Ureuëng meuiman taba bak dakwah ata droe. Ureuëng meuiman taba bak teumpat zikir ata droe. Hana susah tapakat ureuëng meuiman bak teumpat ibadat. Nyang hék na teupeu? Nyang hék tamupakat inoe dibungkah nyoe mandum, tagunci rumoh mandum, tagunci pageue, talét bui saboh. Ramé-ramé talét bui, tapeuhah meuseujid Teungku. Beuilôp bui nyan lam meuseujid, ilôp? Han, karena meuseujid kon teumpat bui. Meunyoe meunan ureuëng hana meuiman tapakat lôb u meuseujid, nyan keuh saban ngon tapeulôp bui lam meuseujid. Kon teumpat. Rumoh tu bak sagoe dayah, tapakat jak u dayah maté ma ka geutem jak, kan nyan teumpat, kan beulah uteuen jih. Ya? Na meuhi teupeh peurasaan. Jadi watée takheun bui nyan hana parah, hana parah. Pakon, aci neukalon bui nyan nyoe binatang bukon? Aci neukalon soe parah manusia ngon bui. Tabuktikan. Jadi Tuhan geupeugah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupeunoh, kheun Tuhan, kamoe pasoe lam nuraka nyan, peunoh nuraka itu, nuraka Jahannam nyan, manusia, kheun Allah Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran," kebanyakan, "minal jinni wal ins," daripada jin dan manusia geupeulop lam nuraka. Nyang lam nuraka nyan manusia nyang teuk. Aci taeu na roh u tanyoe peue hana. Manusia nyang geupeulop lam nuraka, Tuhan, "lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyang geubri até Tuhan han tem teumike. Até nyang geubri nyoe hana jipakè. Até nyoe meunyoe tapeugah até, mandum na até, leumo pih na até, Teungku, tapi hana pakè até nyan. Até nyan watèe tasie jih nyoe jeuet tapajoh, tapajoh sagai até nyan. Artinya, manusia na lagèe nyan, nyang na cit makan até sagai. Até hana pat pakè. Até hana seumike keu agama. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Geubri mata Tuhan, "la yubsiruna biha." Mata nyang geubri nyan hana ikalon, hana ikalon bak teumpat agama. Meunyoe bak teumpat laén deuh, bak agama han deuh. Ahli nyan geubri punyueng Tuhan, "Walahum azanun la yasma'una biha." Geubri punyueng Tuhan, punyueng nyan teuh bak agama kle, bak laén glah-glah punyueng nyan. Nyan kan, ujong jih peue geukheun Tuhan keu ureueng nyan, "Ulaika kal an'am." Aci neupeugah BOT efek. "Ulaika kal an'am," ureueng nyan lagèe binatang, kheun Tuhan. Ureueng nyang ka geubri até, geubri mata, geubri punyueng hana ipakè, lagèe binatang. Watèe takheun bui bunoe na itamong lam binatang? Itamong. "Ulaika kal an'am," jih lagèe binatang, kheun Tuhan. Geutamah lé Allah bak ujong nyan, "Bal hum adal." Akan tapi, kheun Tuhan, leubeh sesat mereka daripada, leubeh sesat nyan meunyoe basa Aceh na muphom, leubeh paléh jih ngon binatang, kheun Tuhan. Aci neukalon soe paléh tanyoe ngon binatang nyang ka geubri até hana pakèk nyan kan? Geubri mata, geubri punyueng hana pakèk nyan soe paléh. Aci neukalon contoh. Sidroe ureueng inong di Bungkah. Nyoe contoh. Teungoh geuseumeurah bak mon, geurah siluweue aneuk geuh. Aneuk geuh ka SMA jak sikula. Teungoh geurah-rah siluweue, Teungku, meutheun bak gantong. Geuculok jaroe lam gantong siluweue ban geusuet ka meupunjot ubenoe. Ingat geuputa nyang meupunjot nyoe peue? Sira. Ingat geupat ipajoh boh amplam putéh sigam lom. Rupanya geucok nyan bak geukalon, meugeucilét deungon babah geuh. Watèe geucilét ngon babah laén that nyoe gob. Masen kon, mamèh kon. Rupanya meulaén nyoe ka rab-rab muntah. Geucok ata nyan tingat geuh, sang sabu-sabu nyoe, ya Allah, ka keunong sabu-sabu sinyak lôn, ya Allah. Geucok geujok bak yah. Watèe geujok bak yah geupeugah, "Neueu lé sigam droeneuh puta ka ipeulaku lawét nyoe, puta ka ipiep sabu-sabu." Ban geucok lé yah, rupanya geu-eu lé yah, meutat-tat yah. Paih woe aneuk geuh geudong ju babah pintoe meugeutumpang keu ieng yah. Geutumpang keu ieng yah, geutanyong bak aneuk, "Pane kawoe kam?" "Kuwoe bak ngon, Pak." "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Bak Sidon." "Sidon toh?" "Sidon, Sidon Baleman." "Ma keuh." "Kurang aja kah? Bu kubi lhok ka lagèe. Pah kudam bak takue aku. Kupaih keu bak seumén baru bumaté keuh." Itu oleh aneuk puta lé ayah. "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Uroe malam kujak u laôt. Puwoe péng kumita kupeurayeuk kah kujeuet manusia. Rupanya kah kapajoh sabu-sabu lawét nyoe, ha?" So lé aneuk puta lé apa? "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Sabu-sabu kapajoh lagèe bui kah?" Ya, lagèe bui kah? Ya, lagèe bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih ipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe pajoh sabu-sabu, oh." Ikei na meurukok atau kupi. Phôn bui laén ka bloe Pertamax ka tatur rumoh-rumoh ma. Sakét até jih bui keu geutanyoe. Sebab ibu nyang na pajoh tabu-tabu, tanyoe teuma keunan. Aneuk tanyoe main chip, kok ka tapeugah, ya kan? Ladôm nyoe tajak bak teumpat dakwah, cit jak sah jih pak keuchik, nyang geutah teungku imum, nyang geutah man, teungku chip, chip, teungku peugah, aku peugah mana? Alah, malah nyang mana tu sah. Ya kan? Tapi biasa nyang jak sah nyoe chip, teungku chip, nyan teuma nyan jih, tapeugah meukubo-kubo ya bah. Aneuk main chip, geujak ayah. Ngon yah, geukheun ma keuh, kurang aja kah. Hék ka geupidato teungku, bak khutubah nyan geupeugah, mantan main chip, dak lagèe asèe ya kah. Hai lagèe asèe jih. Nyang meunyoe na asèe yub moh itu asèe, ikan mah HP nyang teungku itu. Soe paléh tanyoe ngon asèe? Soe paléh awak main chip ngon asèe? Ha? Beutôi, soe paléh awak main chip ngon asèe? Ya, awak nyan geubèk beuralô ni. Meunyoe lôn peugah, cit ka nyak preh kèe bak jalan tu. Nyan meunan. Meunyoe meunan Teungku, nyoe keu iman, tanyoe ureueng meuiman, rupanya Teungku meunyoe na iman lam até, ya, lagèe haba ceurita bunoe, watèe tapeugah agama, lagèe haba nyang hana susah. Lagèe tapakat eungkôt tamong lam ie teumpat droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi nyoe lôn peugah keu Maulud, walaupun ka hana pernah lôn peugah-peugah, taulang jih lom. Rupanya pakon tapeugöt Maulud, keulebihan Maulud nyoe luar biasa. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watèe nyan gobnyan sebagai, meunyoe bahasa geutanyoe, gubernur lah, watèe Khalifah Harun Ar-Rasyid. Meunyoe jameun khalifah tu, khalifah nyan pemimpin. Rupanya na sidroe aneuk miet muda. Aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até keu Maulud. Seunang that-that jih keu Maulud. Seunang jih kareuna jih ureueng gasien Teungku, asai Maulud, imita bajèe nyang gleh lam kawan. Ieu bajèe nyang gleh lam kawan nyang gèt bacut lah meunyoe basa tanyoe. Rupanya isôk sabe bajèe nyan. Asai ka buleuen Maulud, ka sôk bajèe barô jih meunyoe basa tanyoe. Bajèe barô meunurot jih. Rupanya jih meunyoe basa jih peugleh-peugleh droe, ya, asai ka Maulud ka, meunyoe ôk panyang koh ôk, meunyoe ukèe panyang peugleh ukèe-ukèe. Ha, meunyoe barokon hana minyeuk wangi, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk-minyeuk wangi, tapi karena kecintaannya kepada Nabi. Rupanya nyang keu lagèe nyan sabe aneuk muda nyan, bak seunang keu Maulud, jih ureueng gasien Teungku. Bak saboh watèe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Hana soe jak, manyèt ka teutiek inan. Rupanya ka keuh ka sikhan uroe manyèt inan. Geudeungoe teuk su lé ureueng i langèt su, i langèt su. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunyoe basa tanyoe, ya ahlul Basarah, hai ureueng nanggroe Basarah. Keubeutulan keujadian di nanggroe Basarah. Ihdaru, beudôh hadir lé gata. Jak lé gata, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Kira wali Allah nyan. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyan meunan su i langèt. Ubena ureueng Teungku geuteubiet mandum geujak dong bak jalan. Geukalon u langèt, ka keuh kalon mantong hana deuh ureueng. Su sagai. Ka keuh mandum meukalon-kalon mulia teuh bak saboh gampông. Geubeudôh ureueng Teungku geujak cok u manyèt aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeugah fan, geuseumayang, geuseumiyueb, lagèe haba basa tanyoe inoe. Lheueh geutanom-tanom, rupanya teuk malam, ban saboh gampông geumeulumpoe. Ban saboh gampông, lumpoe, lumbung. Tahu lumbung, Bu? Ha, lumpoe, kon lumpoe beusambung. Lumpoe masal meunan. Rupanya ban saboh gampông saban lumpoe. Sangkira na ureueng bloe buntut watèe nyan, mandum keunong. Payah plueng toke ukuran. Na bayeue ku, mandum keunong. Saban lumpoe geuban saboh nanggroe, saban lumpoe. Nyoe cerita lam kitab ku, meunyoe hana patéh, cerita lam kitab. Rupanya mandum geulumpoe lé ureueng, saban lumpoe geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana. Cukôp lagak istana nyan. Bajèe aneuk muda nyan cukôp lagak, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, Makanan aneuk muda nyan cukup mangat-mangat. Ubena ureuëng lam lumpoe mandum geuteumanyong bak aneuk muda nyan dan saban tanyong, "Ya fata, bima nalta fahadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagée nyoe rupa? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," ngon peurayeuk maulud Nabi. Teukeujot ureuëng mandum ubena. Geukalon istana jih lagak that-that, bajée jih lagak that-that, dumpeue hayeue that. Ijaweueb deungon peurayeuk maulid Nabi. Geutanyong lé ureuëng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk ikah? Ya, geutanyong kiban cara ka peurayeuk. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali deungon bahasa geutanyoe kiban takheun deungon bersolek. Bukan takheun bersolek, berhias. Ya, tai tamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe ku. Kusok bajée barô, kupeugleh-peugleh droe, kucinta ku keu Nabi. Rupanya gara-gara bak sok bajée barô, peugleh-peugleh droe, cinta kepada Nabi, maka nyoe keuh nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Ya. Maka pakon ureuëng geutanyoe peugét lagée nyoe, lagée pesta, geutanyoe sang-sang keu lagée nyang ta-eu teumpat nyoe, keu aneuk bupati meukawen. Nah, rupanya nyan ban cinta ureuëng nyang na di bungkah nyoe keu cinta geutanyoe kepada Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi teungku, hana laén. Ipeugah lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét teungku, gét lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Walaupun teuta-eu sejarah lahé, suasana keadaan watée nyan lahé Nabi ngon Lailatul Qadar karab saban. Ya, peue ta karab saban. Watée Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulée na mi. Kadang meubulée tan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu warruh, treun malaikat. Warruh, peue ta ruh nyan? Ruh nyan na nyang mentafsirkan malaikat, malaikat nyang laén. Warruh Jibril. Na nyang peugah malaikat-malaikat nyang mulia. Jibril, Mikail, Israfil, trok bak malaikat nyan geutreun geujak peumulia Nabi geutanyoe. Ya, watée lahé, watée malam Lailatul Qadar. Rupanya malam Lailatul Qadar treun malaikat. Watée lahé Nabi lagée nyan cit. Treun ubena malaikat, treun tanazzalul malaikatu warruh. Alheuh nyan budia-budia dari treun mandum watée lahé Nabi teungku. Geujak peumulia Nabi geutanyoe. Watée Lailatul Qadar kon seungab, ya. Geupeugét watée Lailatul Qadar teungku seungab seungu, angén hana leupie that, su'um hana su'um that, binatang seungab hana imeusu. Watée lahé Nabi lagée nyan cit. Watée lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab mandum. Watée lahé geutanyoe asée meudroe yup moh. Lheueh taparoh asée nyan, iplueng asée nyan, ipakat asée laén, heboh tu, isa lom yak meudroe lom keunoe. Nyan meunan watée lahé nyoe. Watée lahé Nabi teungku seungab, watée lahé Nabi hana ureuëng mo, bina Iblih meusaboh hana ijak keunan. Watée hana ijak Iblih, ubena Nabi lagée nyan teungku. Watée hana ijak Iblih, hana iputa bak pusat teungku, hana iputie bak pusat. Watée lahé tanyoe pakon taklik. Karena watée lahé tanyoe ijak Iblih iputa bak pusat, teungku, iputie bak pusat. Nyang keujeuet watée ban lahé tanyoe geukoh dalam pusat ju ilée. Ya, neukalon. Mandum ureuëng klik. Dan watée taklik saban klik. Ureuëng Aceh watée geuklik, ua, ua, watée ban lahé, ua, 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 watée lahé awak Jawa, ua, watée lahé awak Inggris, ua, watée lahé awak Arab, ua. Padahai bahasa laén, bak klik saban kan. Adak meudeh laén bahasa keu laén teuh taklik, awak Aceh, ua, ua, awak Jawa, pi riko congono, pi riko congono. Watée lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, watée lahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi ternyata watée lahé tanyoe mandum ua, ua, ua. Tanyoe aneuk miet klik, kon aneuk miet mantong klik tanyoe. Watée lahé tanyoe teungku kon aneuk miet klik, mai awai lom klik. Awai klik mai, gohlom lahé ka taklik. Aduh. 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 Nyang meunyoe na ureuëng jak, jak tanyong teungoh-ngoh lom. Beutôi han lé, han lé, han lé, aé kulé. Teungoh sakét. Teungoh sakét. Watée lé lahé, plak lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Ban geuteu'oh lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom pakon tan, dan teungoh bak ureuëng inong bungkah padum boh minyak, ka lhée Teungku agam ban lhée hawa keunong teuboh teuk ikawa lom. Ladôm dan nyang padum boh aneuk miet, limong ku, inong ban limong ku, neuhawa ku agam teuboh teuk ikawa lom. Padahai nyang limong jih Teungku keu rak pintoe mandum teubiet na nyang grok lam jeunela dua boh. Hai operasi keu rak jeunela teubiet. Tapi dudoe ka lom, lom, lom. Nyan, sakét pun melahirkan, sakét that. Pakon peugah meunan, bunoe tapeugah studi banding nyoe lakée meu'ah kon peugah keu dajeue ku. Supaya aneuk ngat tingat idup na hék ma watée geupeulahé tanyoe aneuk meutuwah. Nyoe ngat tingat geutanyoe lakoe pakiban hék peurumoh ipeulahé nyoe tanyoe. Ladôm cit 12 tabah klub main bola ipeulahé. Kon bacut ku, sakét that melahirkan ku, sakét. Ilong, oh ma ya Allah, dan ku hana kunoh peugah. Sebab nyang meunoe tapeugah studi banding ku. Teuh lahé aneuk tanyoe inoe blah, ban lahé Teungku meunyoe bak rumoh sakét, icok icimang ilée ka nyan. Nyan kan? Meusti lahé bak klinik, bak polindes ka icimang ilée kan? Tatanyong keupeue icimang, peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk deh. Ka. Watée ban icimang Teungku sab, icimang 5 kilo. 5 kilo. Na nyang 5 kilo, watée seuhat that 5 kilo, watée lahé paleng ubeuet Teungku 3 kilo seungoh watée lahé. Meunyoe tabayang 3 kilo mantong kan, 3 kilo. Meunyoe lahé dua boh Teungku keumbeueng, meunyoe 3 kilo, 6 kilo. Meunyoe 5 kilo Teungku dua boh 10 kilo. Meunyoe seumpat kembar empat, kembar siam nyang keu na peuet boh lahé nami. Na nyang nam boh lahé nami. Meunyoe bék tapeugah le peuet boh lahé, meunyoe 5-5 kilo, 20 kilo saboh ragang kok. Ka, aci neukalon keunoe. Jinoe Teungku ci keunoe kalon ateueh kaca aqua nyang na bak jaroe lôn, kan kon tunglak ngon kon. Nyoe ié aqua nyoe Teungku na ié-ié dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh kilo binoe raya. Nah, hana. Nyoe habéh teuga lôn prediksi 3 on dit noe, 3 on. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 5 kilo. Nyoe 3 on. Ubena raya 5 kilo ngon 3 on. Meusi geutanyoe agam nyoe lakée meu'ah ku. Tatoh ék, iteubiet ubé kacak ié aqua nyoe. Nyoe watée tatoh ék ubé noe iteubiet nunggu nyoe hase tatoh inoe beh tajak Malaysia deh atoh. Payah itimbak ngon laser. Ipanco brum baru iteubiet ék. Watée tanyong bak dokto, berapa dokto, meunyoe ngon péng deh peugah 15 juta saja. 15 juta ongkoh peuteubiet ék. Ureuëng takheun bak dokto, "Hai dokto, kupajoh bu 15 ribée, peujeuet ék 15 juta." Peujeuet meuhai ék ngon bu. Itu oi dokto, nuwoe keudeh neupajoh ék mantong nyang meuhai, teubiet bu lam. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, bukan bacut sakét nyoe. Abéh nyoe. Nyoe payah tamumat bak jeuneula tatran ék. Ié mata ka habéh iteubiet, ék ka lheueh iteubiet. Nyang habéh sakét, iteubiet tikhan. Tikhan iteubiet u luwa, hai iteubiet u dalam, hai teumang lé. Nyan meunyoe jeuet tajeungeuk u yup tatayong bak ék, ci ka peugah nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyoe meunoe teubiet ék Teungku tato bak babah daka, nan tadong bak babah daka tato nyan ukuran teret ék lam ié blum, ié beudôh, ié watée jeuet rah muka nyan. Ya kan? Nyan geutanyoe agam, nyoe lakée meu'ah, nyoe kan peugah keu dajeue ngku. Ngat tatu'oh sakét that peurumoh ipeulahé aneuk nyoe, nyan tujuan. Keu nyoe mi? Ya, ya, sakét that kamoe, droeneuh hantom rasa. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, lheueh teubiet buta tapeugah bak Tuhan. Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, dan ku kaseb nyoe cukup sekali aku merasa sakit luar biasa." Ai kulé, ya Allah, bèk lé kudeungoe rasa teungku udeb ku nyan, ubé noe teubiet ék. Ipeurumoh geutanyoe, u 5-5 kilo ipeulahé aneuk miet, na ipeugah bèk lé kurasa. Hana, teutap singoh lom. Sakét. Nyan, neukalon. Maka ureueng inong sakét that-that bak geumeulahirkan, geupeulahé aneuk nyoe. Tapi nunggu, ya, nyang keuneuk peugah bunoe, teuh lahé tanyoe nunggu ma tanyoe geuklik. Aduh, aduh. Watèe sakét nyan jiteubiet su geusikrek, Allah. Ya, ka teuingat keu Allah. Ya, hikmah geupeusakét. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad geupeusakét di Tuhan ngat toe ngon Allah. Intinya ban ka sakét, ka teuingat keu Allah. Teuh sakét, ka teuingat keu Allah. Allah. Ya, iteubiet su sikrek, tiep ma-eu. Ma-eu. Padahai lakoe di sampéng, icukéh lakoe lôn ka hôi. Ah, eko. Ah, eko. Padahai nyang sakét cit lakoe. I Malaysia, Teungku, i Malaysia, na teumpat Malaysia. Lewat keurukua keunan. I Malaysia bak rumoh sakét bersalin, rumoh sakét melahirkan, ituléh kan rumah sakit korban ulah lelaki. Ha? Cit wak ureueng agam ipeugah. Ya, ilôn teuh ku rumoh sakét nyan rot kuplè minyeuk kuteue tu. Mai yo banyak uang teuh nyang pada meulamu. Ah, kan aja deh itu. Nyang bai tuléh. Tapi dia watèe ka sakét teuingat Allah, ma, ka teuingat keu mak rupanya. Ya, keu ureueng chik teuingat. Nyang keujeuet taingat keu ureueng chik bèk watèe sakét mantong. Ah, watèe teuga, watèe seunang taingat keu ureueng chik, Teungku. Ya, meunan. Rupanya Allah, teuingat keu Allah. Tanyoe geupeugöt lé Allah lagèe nyan. Pakon tanyoe han geupeugöt teunang sabe udép tanyoe, geupeugöt susah lé Allah. Ngat teuingat keu Allah. Meusti geubi lagèe nyoe sabe teunang, han teuingat keu Allah tanyoe, lalè keudroe teuh. Ya, pajan teuingat keu Allah, meunoe cuntoh. Neubloe moto saboh nyang göt hai mi. Meusti inoe kan bèk tapeugah keu Alphard, Pajero Sport mantong, na moto Pajero Sport? Nyan sang sekitar 600 juta sekian lah harga. Nan neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Tabloe moto Pajero Sport saboh, Teungku. Watèe tapeudeb moto barô. Ban tapeudeb bam, tapeudeb AC dalam leupie, itu beuramé tajak u Banda Aceh. Watèe tapeuék sab, ipeudong supir, ipeudeb, hui, beurangkat. Watèe beurangkat, bai teubiet keunan bak jalan bungkah, ipeudeb musik dalam. Dung, dung, dung. Nyan teungoh imeusu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Pane ureueng meuratéb, boh meusabah bak kaca pion, ijak keunoe ukeue supir, ikheun lé supir keudeh jak. Ya kan? Pajan barô ureueng meuratéb, Tarek lam lhok. Geureubu moto lam lhok nyan barô ban saboh moto. La ilaha illallah. Meusu ureueng tuha likot bèk tajam-tajam that, aneuk, bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Tapi ban ka meusintop bèk tajam that, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô gusuk-gusuk dada, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, neukalon, ban ka lagèe nyan barô la ilaha illallah. Meusti donya nyoe geupeugah lagèe taduek lam moto tanyoe teunang, seungab. Malam meusapat ureueng bak kafe-kafe, lampu peunoh ipeudeb, lalè HP saboh-saboh sapo, lalè ngon laptop, na ureueng meuratéb lam kafe limpak, ya. Oh, pane ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb ureueng lam kafe nyan geuhayôn donya Tuhan. Hi, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bagah-bagah cok HP tuléh, gempa. Mata teugempa nyan kan, leupeugah status gempa, preh, tona komen. Ka dideungoe cium kadang-kadang barô ituléh nan, ikomen, "Pat gempa." Barô tuléh, "Bungkah." Pusat jih pat. Pusat jih Sigli. Pusat i Sigli, pruet i keunoe, ka raya gempa tu. Teuga gempa, teuga meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, watèe tsunami uroe jih, i Banda Aceh Teungku, nyan bak binéh laôt, i peunayong kon Cina mandum kan? Ah, nyan trok bak Cina nyang meuratéb, Bu. Sira plueng mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," teungoh gempa, oh, mahayon, bak mé reubah ngu. La ilaha illallah, i Cina sira plueng, la ilaha illallah. Walai man, lai. Ya, udah. Ah, watèe ka susah ka teuingat keu Allah. Ah, lagèe ureueng inong. Ureueng inong kan baru galak keu lakoe teungku, teuka meucre lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre, baru curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh nyang teungku." Lakoe awai ho neuba? Lakoe awai, hanjeuet teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah, lôn ka jameun kon ka, hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan, leubeh. Goyang-goyang, kan? Ureueng nyan na chat aneuk malam. Bukai lé. Lah teugaga payah tapeungeuh bak teungku dakwah jih, bèk bak ureueng deungoe teumé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, beurok Allah, Allah. Nyan ka klik ma. Nyan na mak tuan di sampéng. Ih, mak tuan bèk klik. Geukheun mak tuan, "Alah, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meuratéb, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe ka 10 goe kamoe telepon hana icok HP limpah nyan. Ka tambah, aneuk, rupanya na mak bidan di sampéng. Ih, mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, aja gugur aja. Aneuk, dari lahé dia mandum klik. Mak bidan klik, mak tuan klik, droe teuh klik, aneuk miet lahé klik, na ijak burông lom, ih burông pih klik. Ih burông ih ut-ut meulayeue meugreb teutat. Abéh azan meugreb, hambo jih burông ut-ut, ut-ut, ka teukan malam, itayong lé burông laén keupeue ka klik, itayong lé burông nyan. Agen jip ka lahé lom, gimana taklik? Meunyoe meunan teuh lahé Nabi hana klik. Hai. Malam lahé Nabi, ci deungoe. Teuh lahé Nabi, lahé Nabi teucrup. Na deungoe dak? Nabi lahé teucrup geuh. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh bandua blah, teuôt-teuôt teudong, meusujud. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana i, buat na inong droeneuh. Hana iman. Maka lahé Nabi teucrup lahé. Soe trok malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa, manusia paling aneh. Pat aneh deungku, na mak hana yah geulahé. Nabi Isa hana yah, na mak mantong. Na aneh. Na aneh. Jameun aneh. Jameun aneh. Uroe nyoe hana aneh lé. Pakon uroe nyoe hana aneh lé? Na i gampông nyoe mudah nyoe. Hana yah pih lahé. Kata nyang bak ureueng inong teupeue aneuk nyang sinyak lôn teungku, ayah iho, hana ayah teungku ka meuninggai, kon teungku meucre, kon jih teungku, peujeuet lahé jih, ata konek bak gob seumalam. Talawét nyoe ka lagèe jaringan wifi jih, nyoe jeuet konek bak gob. Rupanya jameun hayeue teungku aneh, Nabi Isa na mak hana yah, i Nabi Muhammad na mak na yah. Na manusia paleng aneh lam donya. Nan tutoe? Nabi Adam. Nabi Adam na hana mak, hana yah, bisa lahé. Keupeue geupeugah meunan Tuhan? Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Nabi Isa na mak, hana yah, lahé. Nabi Muhammad na mak, na yah, lahé. Artinya, Allah mampu dalam segala cara neupeugét manusia. Manusia mampu Allah. Ya, adak meudeh tanyoe geupeugah di Nabi Adam jih Tuhan, hana pakèk mak, hana pakèk yah, nyan cukup gawat keujadian. Teuh lahé, nyang ban duek-duek bak-bak nyan, ban sadeue nyan, pruek ka lahé namiet dua boh. Hana mak, hana yah, lahé keudroe. Nah, sini kalon. Nyan trok Asia, Maryam. Soe Asia? Asia soe? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i. Asia peurumoh, na lôn peugah reuka ceurita Fir'aun? Hana? Nyoe barô phon geutajak, pakon pajan tapeugah. Fir'aun nyan kon nan asli nunggu. Fir'aun kon nan asli. Soe cit nan Fir'aun, aci deungoe lôn peugah keu Fir'aun beu, nyang akai tu'oh Fir'aun. Fir'aun nyan ayah jih, ayah basa tanyoe, basa Pidie dui. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Soe nan? Mus'ab. Jadi, yah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Man soe nan ma nyan nyang na tutoe. Nah, pokok jih yah, sebab lam kitab le geuseubut nan ureueng agam, inong hana that. Nah, ka. Rupanya watèe meukawen ngon ma Fir'aun nyan, u that trép u. Meuthon-thon ka meukawen, hana aneuk meusaboh. Hana aneuk. Watèe hana aneuk teungku ka keuh bak saboh uroe na unta saboh. Unta keumeuk cèh aneuk. Peue takheun basa geutanyoe nyoe? Unta keuneuk cèh aneuk, meusti lagèe leumo keuneuk cèh aneuk, kan? Peue takheun? Ulu takheun. Ka bèk meuhi tantang gata haba lom tu padahai inoe pih lagèe nyang kadang, ya kan? Unta ulu-ulu. Unta, meunyoe basa Indonesia, unta hamil. Watèe kalon unta ulu saboh nyan teuingat i lé Mus'ab nyan. Meunyoe basa geutanyoe meunoe teuingat i ma keuh. Kah binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn meuthon-thon ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah bèk na aneuk. Meunyoe meunan, ibeudôh itreun ku, icok teuk kayèe dikrek, kayèe tincu. Meuditôb unta nyan, bluk itôb unta. Citôb unta ngat maté. Ternyata deungon izin Allah, unta nyan guyôh gohlom maté, ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Peue takheun lé unta nyan? Mus'ab, brok that até kah, deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brok that até kah, deungki that, iri that kah, kapreh boh. Kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam saboh keu kah. Aneuk agam nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, peue takheun lé unta? Kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam keu kah saboh, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, na deungoe keusimpulan nyan? Hana? Brok that até kah, iri that kah, deungki that kah, kapreh. Nyan. Meunyoe meunan tacok keusimpulan, meunyoe geutanyoe brok até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, meunyoe geutanyoe na sifeuet deungki, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, ku Teungku pakri?" Meunyoe hana aneuk, ka geutanyoe lom thon. Meunyoe na sifeuet iri hati, brok hati. Hai mi, sini deungoe lé. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe kan, peringati lahé. Nyoe ka padum malam teuk kan ka Isra Mi'raj nyoe. Ka. Nabi Muhammad nyan peue lé? Ha? Oh, seudeukah. Oh, nanti aju. Lôn pike jak lakèe sumbangan. Neujok ju. Neujok ju babah, neujok dompet-dompet ju dikira keudroe. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, ci deungoe. Nabi Muhammad nyang taperingati lahé malam nyoe, nyoe hana trép Isra Mi'raj. Nabi tanyoe nyan dua goe geuplah dada lé malaikat. Dua goe ngku. Yôh manyak-manyak sigoe geuplah dada, yôh watèe teungoh ngon Halimatus Sa'diyah. Ha, kan? Ngon Suwaibah, kan? Teungoh nyan teungoh peurabe-peurabe kaméng, Nabi tanyoe pernah geucok geuplah dada lé malaikat. Ahli nyan sigoe teuk watèe Isra Mi'raj. Watèe keuneuk Isra Mi'raj meurumpok ngon Allah, Nabi tanyoe geucok lé malaikat pi geuplah dada. Bukai lé, meunyoe meuceukat geuplah dada, peue urusan? Meuceukat deungon plah dada, kan peugleh até, kan? Peugleh até. Timbul tanda tanya bak tanyoe, peue Nabi Muhammad brok that até? Kon. Keu contoh keu manusia bahwa até manusia nyoe payah that gleh. Payah that beugat até teungku. Itanyoe tacok aneuk tajok bak teungku tayue seumeubeuet. Nyang abéh aneh, aneuk teuh peureulèe beumalém keu teungku hamé takalon. Aneh ureueng. Saban lagèe ureueng agam keu peurumoh, keu peurumoh hamé kalon tiep uroe geupo peurumoh, tapi aneuk miet lahé ju-ju nyan pih hai tapeugah. Di peurumoh pih gadôh meungadu lakoe lôn kok brok akai, hai ku eu lé, hai ku eu lé, aneuk miet tamah ju. Kan aneh, ya? Lagèe contoh watèe jak seutôt-seutôt GAM jameun lé awak TNI keunan, iwoe rumoh itanyong bak ureueng inong, "Suami ibu GAM, ya?" "Iya, Pak." "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak, udah lama nggak pulang-pulang." Geupeugah lakoe hana iwoe, aneuk miet tamah i rumoh, meuka ipeugah. Ieu lé, ieu lé awak teuntara, aneuk miet na i rumoh bebeo. Pajan hana geuwoe lakoe nyoe, ngon peue cit lahé neupeukaram. Itu nyang udeb nyang keu lagèe nyan. Dayah jok aneuk bak teungku, dayah aneuk beumalem keu teungku hana bi sapeue, keu teungku beungèh, mupat lom keu teungku. Pane malem aneuk teuh, han ku. Beungèh teuh keu gurèe, han malem aneuk teuh. Ya, meunan. Rupanya meunyoe tanyoe sifeuet brok até teungku. Ha, peulom tanyoe galak mupat keu gob. Iblih nyang rayu Nabi Adam, tukang rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi, meunan geupeutreun u donya, brak geupeutreun Iblih u donya, nan tuho jak Iblih phon, meunan treun u donya, nan tuho jak phon Iblih. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt jak. Nyan cit deungon bupah. Bèk enteuk watèe lakoe neugeuwoe u laôt, singoh u laôt, kadang malam nyoe ka leupah u laôt, hana geudeungoe dakwah singoh geuwoe, neukheun ju, "Oh, ka iwoe Iblih lom u laôt." Tanyong lakoe, soe peugah, "Engkau ahet malam baroe bak dakwah." Beudôh lakoe droe, jak mita leumbôi HP lom, jak telepon-telepon, jak teror lom. Hai, mubuet keu. Padahai salah droe neudeungoe. Ci deungoe, Iblih meunan geupeutreun u donya, ijak u laôt, kon jak keumawé. Iblih geupeutreun u donya kon jak manoe lam laôt. Iblih meunan geupeutreun lam donya, teungku, ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Puta. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Tuhan. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Macam jak peugah lé eungkôt keusalahan Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, peurata jak peugah. Bak eungkôt laén peugah ju peugah-peugah ban saboh laôt ju cukôp cupat informasi bak eungkôt. Model bagi bak grup. Informasi bak grup WA ju geureumpang-geureumpung ju bagi ju. Siat ka beureh meudum. Maka ban saboh laôt meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neu-eu lé Allah Taala, "Oh, gawat eungkôt." Gadôh peugah keusalahan Nabi Adam, bèk panyang lé ceurita u darat. Maka geucok eungkôt nyan meugeutarék di lidah Tuhan. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Laén lam donya nyoe binatang mandum na lidah, nya kan? Uleue teungku meucabeueng lidah. Leumo ubé silap swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silap Mirado raya. Tapi eungkôt hana lidah teungku. Nah. Sini kala nyang singoh teuiba lé mugée eungkôt, hei mugée eungkôt, mugée, kabi eungkôt saboh, nyang na lidah, nyang na lidah apa? Iteuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kée neusuet. Hana kusuet lidah droeneuh, kon-kon lakée. Nya, meunan. Rupanya meunan. Jeuet teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nya, teupeugah nan kitab malam nyoe, bèk meuhi bangai di that, nah. Nyang keujeuet eungkôt geupinah lidah Tuhan. Tanda jih peue? Ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusuet li, nya, ureueng nyang peugah salah gob. Iji peugah nyan na meucéh ngon babah teungku, tuléh nyan. Di tatuléh ibaca lé gob, keunan tuléh bak Facebook, tuléh bak Twitter, tuléh bak Instagram, peue ék tuléh keusalahan gob, tuléh komen nyan. Nyan watèe maté geusuet lidah Tuhan. Beugöt-göt nyan. Nyang mulai woe eunteuk nyang na HP, buka HP maséng-maséng. Kalon bak Facebook, nyang ka upat-upat gob, apoh ju bagah-bagah. Telepon ureueng nyan lakèe meu'ah. Nan deungoe? Meunyo hana maté, neusingoh geusuet lidah. Nyang yo tu watèe di akhirat geusuet lidah. Nyang yo tu watèe maté, teungku hana geusuet lidah. Geupeukreuh lidah, nyan cukôp yo adalah. Kreuh lidah. Pakon kreuh lidah, teungku? Até brok. Watèe brok até kreuh lidah. Peue pasai meusambong até ngon lidah? Iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Meunyoe meunan lidah meusambong ngon até. Meunyoe até ka brok, brok até, hanjeuet jiikrar, peue ikrar, hanjeuet ibaca lé lidah até brok. Nyang yo tu watèe maté teungku geubeudôh keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Karena até brok meukreuh teuk lidah. Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Teungku Imum mantong beureuti, "La ilaha illallah." Itu nyang mantong that. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka ok ma keuh." Jadi maté mah, ni keu honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara brok a, ane brok akai, brok até. Nan deungoe? Ya, meunan. Ci deungoe lé, yo, hana trép-trép dakwah malam nyoe. Malam singoh neujak, malam singoh jeuet woe sampai suboh, rukon. Habéh rukon ni, rukon le, rukon, rukon seumayang, rukon puasa, rukon haji, habéh rukon tu. Suboh baru habéh rukon. Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon ho, ho woe cerita nan tu ho, soe tu ho woe. Puta teungoh lôn peugah bunoe, ingat. Nyang ka hana meuho lé. Soe nyang ingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, meuhai pajak keuneuk kucing meunan donya geutanyoe. Meuhai pajak ngon yum. Teutabloe moto, doh hai moto pajak. Ka, sideungoe. Teungoh lôn peugah bunoe keu, nah, ka Mustafa nyoe. Mus'ab, peubuet Mustafa. Sang mantan awai nyoe. Teungoh tapeugah keu Mus'ab, Mus'ab mak ayah Fir'aun. Ikheun lé unta bunoe, brok that até kah Mus'ab. Iri that kah, dengki that, kapreh beuh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nura. Abéh keu nyan plak maté unta, ka maté unta. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Rupanya trép bak trép, meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Ka mumè ma Fir'aun. Lahé lah aneuk agam saboh. Watèe lahé aneuk agam, iboh nan Walid. Ha, itu nama Walid. Nyoe bèk salah cit. Enteuk lam gampông tanyoe na pimpinan dayah, ho neujak bak Walid, bak Fir'aun. Iji bahasa Arab BO sagai. Lagèe amin nunggu. Amin bahasa Arab nyoe contoh nyang paleng toe, le laén kan. Nah, meunan. Na zahaba pergi bahasa lam kitab. Zahaba Zaidun, telah pergilah sidin. Na zahaba emas makna jih. Ya, fiddati wal zahabi, emas, emas dan perak. Jadi amin dalam Al-Quran, lhèe boh makna amin lam Quran. Na makna amin lam Quran, amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue ta Al-Amin? Ureueng nyang paleng jujur, Nabi Muhammad Al-Amin digelar. Nya, jadi Al-Amin nyan jareueng na. Laén al mandum tateumeung geutanyoe Teungku. Ha, lagèe ulôn tuan meunoe dipersilakan Al-Fadil, Al-Ustaz, Al-Mukarram, ha, kan? Tinggai entoh na itamah almarhum. Itamah almarhum, ya Allah, meudua ureueng, arwah peugah ba, peue tapreh, ya. Tapi tateumeung cit gelar nyan, nyan gelar terakhir nyoe, almarhum. Watèe maté mandum almarhum. Tapi nyang han iteumeung lé ureueng, Al-Amin. Nyoe gelar Nabi nyoe. Peue ta Al-Amin? Ureueng paleng jujur. Nabi tanyoe paleng jujur. Tanyoe uroe nyoe di Indonesia ureueng carông ramé nunggu. Ureueng carông ramé. Nyang niet di Indonesia orang jujur. Nyang jujur nyang niet. Payah that pada mita jujur. Meunyoe keu carông ramé. Ya, meunan. Droeneuh lakoe droeneuh carông, carông geuteumeulé. Peurumoh teuh carông, carông meusulet. Tapi beujujur nyan nyang jareueng na, payah. Langkah. Meunyoe meunan Al-Amin, Amin, Nabi Muhammad Al-Amin orang yang paling jujur. Saboh, amin, amin kan? Yang kedua, na amin terima olehmu. Watèe tabaca Fatihah meunoe kan, sineuk kiban cara neusot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban neusot? Nah, a panyang, min panyang, amin. Bunoe pih amin. Nyoe ka laén bak cara takheun. A panyang, min panyang. Peue ta makna jih? Terima oleh Ya, neutueng, ya Allah, basa Aceh. Meunyoe meunan, amin. Meunyoe neutueng, beupanyang a, beupanyang mim. Nyang keujeuet, na ureuëng baca doa, lagée nyan seuôt amin. Bak geubaca doa lé ureuëng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kiban cara seuôt? Ya, beutôi. Ya, ni, aneuk miet beutôi, beutôi. Tinggai ma salah-salah. Amin. Meunyoe meunan-meunan baca. Geutanyoe aneh uroe nyoe. Gata seuôt amin nyoe sesuai ngon ureuëng baca. Di ureuëng baca pih hana lé paneuk panyang. Watée tameurunoe bak fa'ala yaf'ilu fa'lan na paneuk panyang. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Nah, ni fa'ala telah berbuat seorang laki-laki. Dia dudoe panyang bacut. Fa'ala dua orang. Nah, qala, qala, ban dua, ban panyang deuh ka dua droe, tasniyah. Meunyoe meunan na paneuk panyang. Rupanya basa Arab meunan jih nunggu. Meunyoe paneuk baca-baca, na nyang peureulée panyang, na jamak dan sebagainya. Tapi ternyata na ureuëng teuh geubaca doa hana pakai, nyan cit nyang bak gurée keuh. Na teungku meunoe baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, hana lé paneuk panyang ya. Padahai Rabbana tidak, atina tidak, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, neupeujauh kamoe, kan? Tapi watée geubaca hana lé pakai dia. Rabbana taqabbal minna, lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beutôi lé ureuëng likot. Amin. Kapai that ureuëng baca ureuëng kau. Ureuëng baca doa ngon ureuëng seuôt pih kapah. Amin ureuëng seuôt. Hana lé panyang a, hana panyang mim. Ha, aci meunyoe hana panyang a, hana panyang mim. Ka laén makna. Nabi Ibrahim. Nan deungoe ke? Ini macam ada namanya apa? Droeneuh aneuk miet lewat mata keunan, nyoe lewat moto, tu moto, saboh pih nyan, nyoe tapeuduek binéh jalan itam, nyoe keudeh mandum mata. Lewat kereta apui pih, kereta apui, entah kan, tak ada kereta apui. Keunoe na. Meunyoe meunan nunggu ci deungoe. Na amin saboh teuk lam Quran bermakna aman. Aman. Nabi Ibrahim watée lheueh neubangon Ka'bah teupeu neudong bak sampéng Ka'bah. Watée neudong bak sampéng Ka'bah neumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim, ci deungoe. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbij'al hadza baladan amina, amina." Rabbi, wahai Tuhan, Rabbij'al hadza, neupeugét ya Allah, hadza ini, baladan, nanggroe nyoe ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujauh bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala dunia, ya Allah." Aneuk nyan likot sot, amin. Rupanya aman. Kudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geuh Teungku Imum sidroe peugah, geuh sot laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Ha, peukaman cicém aman-aman nanggroe dia pas. Dah salah berdoa. "Rabbij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam teuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng lam nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Nyan, hayeue Nabi Ibrahim. Beulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak pisang. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan, kôb jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayée na di Arab, nyang hana bak sagai. Breuh, ukôk panyang-panyang breuh di Arab, breuh nyang bék neulakée bak padé di Arab, hana pat pula. Tapi breuh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakée, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, daripada buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe ya Aceh, aléh soe balek doa, ilakée bak, hana ilakée boh. Ukôb jai bak kayèe hana boh watèe. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapulak hana boh. Na bak hana boh. Bak triang kôb jai Aceh hana boh. Bak jaloe hana boh. Bak jatoe hana boh. Nyoe bak kayèe nyoe pun na boh. Na bak hana boh. Tajak u Banda Aceh, ta-eu lam Seulawah kôb jai bak Venus nyan, bak meudung-meudung kôb jai kayèe. Hana boh, teungku, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayèe. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh. Tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Meunyoe meunan teungku sineuk lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin terima oleh. Meunyoe meunan cit walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Itém lé gob hon jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid nyan. Ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai walid. Nyan, itu nama, ha, kan beliau pakai kan? Ha, dah. Rupanya iboh nan Fir'aun walid. Hobi si walid nyoe nan teupeue? Meunan rayeuk si walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya walid si walid nyoe hobi meujudi. Meunan rayeuk jih meujudi, tapi uroe-uroe malam meujudi. Geubeudôh mai geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh, "Walid, bèk kameujudi, tapi neuabéh harta keuh mandum." Iseuôt lé si walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet kuatô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyan bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé boh. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi ku abéh harta. Abéh lé teungku, meunyoe basa tanyoe trok bai dua kolor payah peubloe. Bak judi, teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malèe jih gampông iplueng. Watèe iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai un bunoe, geusambong lé ureueng, Fir'aun. Peue Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan, teungku tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nyan, maka ureueng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureueng meu'en-meu'en chip, nyoe judi nyan. Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakèe meu'ah, na ureueng inoe di Bungkah meujudi meu'en chip. Nyang di akhirat meunoe geuhôi Tuhan, Fir'aun Bungkah. Keunoe! Geupeusapat ngon Fir'aun asli, nyan pat yah ku. Ha, inan teupalapa meu'en chip ju. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong, ku pokok jih ateueh nama judi. Judi laén lom, macam-macam lah, meu'en ontrup dan sebagainya. Ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka. Teududoe Fir'aun nyan kaya, geupeugah Tuhan. Watèe ka kaya jih kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureueng inong cukôp lagak. Hana tandingan, hana ureueng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureueng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti Asi. Lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, tapeugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak? Kon ngon solek lagak. Taba u Bungkah nunggu, ya jak u blang. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Meunyoe taba u Bungkah nunggu, ya meukreueng keunan meunan peuti. Ya kan? Makana Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungèh. Na keujadian ureueng di Aceh Utara, Bu, sampai geumita lôn bri HP lôn, geutelepon, beungèh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukôp ngon fan keudroe Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan Teungku, nyoe kok gèt ureueng Teungku, nyan eu lagèe nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watèe nyan, beungèh geuh, "Uma Rhoma Irama nyan cukôp gèt Teungku, nyan eu mantong lagu Lari Pagi, Jangan Lupa Salat Subuh." Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok pura beungèh geuh keu lôn gara-gara peugah artis, kan cara raya geuh nyan. Maka ulôn tanyong malam nyoe, woe keudang tu'oh na lé lom muda-muda nyan, hai dak peugah. Kamoe teupeu dakwah Aceh, beugèt peugah salah, di bak ureueng peulom salah. Ya kan? Meukeue peugah droeneuh Teungku, bèrèh that, meulikot, pupui tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Peugah bak YouTube nyan, ya kan, meunyoe ikheun keu kèe kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Ka. Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurông Teungku, bak ka ibloe Teungku, Teungku ka hana roh lôn. Cit ka ilèe. Meunyoe meunan cit deungoe ilèe. Nan deungoe kan? Ah, rupanya meureumpoklah sidroe ureueng inong cukôp tari, Teungku, itulah Siti Asiah. Pakatlah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah." Usôl lé Asiah, hana that jan. Nyoe basa nyoe. "Meunyoe ka meukawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok." "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh geupeuyang hawa kupeutrôh, hana that jan kok." "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn intan permata zamrud mutiara kubalot tuboh ku ngon intan mutiara." Beutôi lé Asiah, hana that jan kok. Ya, iman Asiah. Ilakèe peuduek lam istana han geutem, ilakèe gantung méuh han geutem, intan permata ibi han tem, nyan ban rupanya ureueng nyang meuiman berpendirian. Geutanyoe pane nyang meunan. Iman tanyoe, tanyoe talông iman tanyoe, ya kan? Meusti contoh lôn peugah iman tanyoe Teungku. Hana athé rayu ragam, rayu peurumoh, athé rayu peurumoh, rayu aneuk itu hai. Ha, bak aneuk, ban ka jeuet bak aneuk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, keudroe talo contoh. Sidroe aneuk dara Teungku ikheun lé sidroe aneuk agam. "Dek, singoh minggu, Dek," meusti bunoe kan? "Singoh minggu, Dek, tajak Batèe Iliek kiban." Seuôt ho ilèe, Bang, kareuna jih na beuet bacut. "Lôn kulakèe idin bak ureueng syik ilèe, Bang." Iteu'oh lé po agam nyan, "Meunyoe hana kajak ngon lôn, Dek, bèk kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén. Kapeugah lôn hana seutia." "Bang, bèk meunan lah, Bang." Nyang keu ka tanyong ju bak yah keu jeuet jak peue han. Nyoe kareuna nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe pih ukeue keu ka puasa, ya kan? Beudôh aneuk ipeugah bak ma. "Ya, Mak. Cepat. Lôn, Mak, kujak u Batèe Iliek, Mak, jeuet." Beutôi lé ma, ngon soe kajak? Na ngon ma. Awak nyoe mandum ijak, Ma. Masa lôn hana kujak sidroe? Beutôi lé ma, cuma ka hana péng ngon peue kajak. I gob laén na Honda, aneuk meutuwah na moto, i kah ngon peue kajak ngon ambulan? Hana, Mak, lôn na ureueng ba na, Mak, ngon soe? Ngon Bang John. Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé ma, hai nyak, kubi bak lôn han kubi bak yah keu eunteuk paki. Bak yah keu kalakèe. Rupanya ayah teungoh baca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibeudôh aneuk idang bak babah pintoe, bak pintoe kama. Ikheun bak ayah. "Ayah. Ayang. Puta. Lôn singoh ayah kujak Batèe Iliek, ayah, hanjeuet?" Beutôi lé yah, yah cukôp kreueng. Kheun yah, "Hanjeuet. Ubok Batèe Iliek, na nèk keu jih." "Ayah, lôn sigoe mantong, Ayah." "Hanjeuet." "Ayah, lôn sigoe mantong, Ayah, kareuna kamoe ban saboh rumoh sikula mandum jak, Ayah. Nyoe peupisahan, Ayah, lôn kujak, Ayah." "Hanjeuet." Soe lé nyan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet, hanjeuet, cok tah, cok bajèe, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem jih aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulayi. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Meuiklik tanda tu. Iplueng aneuk pasti bak ma, kan? Ikeudeh lam leumoh ma, lé ma pakon. Ma, bapak neubi jak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racôn Roundup, mak. Utoe lé ma, bèk kajieb ilèe, na lôn beutôi. Mak, lôn kujak, mak. Wah, malèe, lôn ka janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Lôn kok göt kupeugah lôn geulakèe po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Geubeudôh mai. Meugeudang di bak ba pintoe. Geudang mai bak ba pintoe, geusilak arok, keuieng dah. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, euk." Hai, euk. Ayah ilèe baca Quran. Euk, hai. Droeneuh na, meunyoe inong laén, isit mantong meupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggak hana. Nah, inan phon. Yah geucok Quran, geugulong-gulong, u yup punggong peuduek. Ta lé gata. Sinong. Peue keunan? Lakèe jak batèe ili. Bah jak keudéh tiga. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob. Mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinong tanyoe nyoe, alhamdulillah, Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok macam tu. Hai sinong nyoe, alhamdulillah, hana. Sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, mahal cit. Dudoe geusul lima. Bah ijak keudéh sigoe-goe. Daleh pih jak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, "Thong ngon?" "Si John." So lé yah, gata, ulhu ju aneuk. Han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jih, keu han jijak. So lé ma, bah ijak keudéh sigoe-goe. Peue na jak jak sabe-sabe. Daleh pih si John nyan ta-eu ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda raya nyan. Si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta-eu na lewat-lewat, lewat lé biôh. Bah ijak keudéh sigoe, geusok lé yah. Gata tapeulhu aneuk, watèe raya pruet singoh, barô teupeue droeneuh. Geusok lé ma, bèk nyang peugah ngon ka, astagfirullahalazim, peususah keudéh. Pak na peususah. Peususah keudéh, meunan peugah ngon ka, astagfirullahalazim. Bah ijak keudéh sigoe-goe, daleh pih si John ni ureueng jih beutanggong jawab. Geusok lé yah, hai, oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusok lé ma, bak peugah cewek. Hana teuingat keu droe. Roje, watèe neupeuplueng lôn nyang meukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keu inan leumoh yah, meubuk dudoe yah. Ingat yah, ma geumai muka raya. Teududoe geusok lé yah, bujak ju keudéh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilhôi aneuk rinyeue rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kuseupot ini tu. Teududoe ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban cit. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi muwét-wét saboh. Droeneuh pih hana neupeugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon ilakèe balot ngon méuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Ha, gu, nyan. Ka lagèe iman tanyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bèk ai peugah bi até, iboh pulsa mantong Teungku meugeurubum lam leumong gob igrup. Rupanya hai mi meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Nyang keu barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakèe poh ék tatheun. Krie geumeuwasiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureuëng syiek lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutab keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah deungon, ya, maka trok Asiah teuh lahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Ya, meunan ceurita. Bèk eunteuk ka tanyong meunan, peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Ya, meunan. Maka lôn peugah ceurita nyoe. Meukawen keu Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakée sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah ceurita nyoe na dua boh versi ureuëng ceurita. Meunoe ceurita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ha, ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagée ureuëng peusan kan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteu'oh lé Asiah, "Na lôn bang un." "Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh." Geuteu'oh lé Asiah, "Juga." Rupanya teuk malam, watée beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih nyoe saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan kan teuoh timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita kan meunan, meunoe lom. Nyan pikarab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watée malam nunggu, watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe nunggu, jibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that nunggu, cukup wangi. Fir'aun sumu jeuet hantom itong bée wangi dum na nunggu. Nyang keunan bak ba pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bée wangi nyan nunggu. Hi, bée wangi ék lam idong, ék lam utak nunggu. Ha, rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bée pam reubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jagai. Ban jagai peugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that, Asiah, malam teungoh mantong beuh." Ah, malam teungoh lagée nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bée wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan, bée tuboh peurumoh mangat ku, pansan lakoe. Ita nyoe ka na keujadian ku nyang pansan tanyoe bée peurumoh tu keunan. Hai na cit di mai tanyoe kon bée wangi, roh bée cung sagai nyang inan kita. Kiban bée cung. Sebab meunoe sifeuet ureuëng rayeuk le keujadian tanyoe meunoe, ku nyoe lakée meu'ah kan. Nyoe watée habéh dakwah inoe kan, tabeudôh, neuyue beudôh aneuk inong lé, nyang gadih-gadih neuyue teubiet awak nyan. Ijak aju awak nyan ikeue, peuseutôt likot. 3 meter bék toe dan neudong. 3 meter toe 4 meter likot awak nyan. Ci neugeue nyoe hiep bée wangi likot. Bée MOD, bée minyeuk wangi, mangat keudeh tacom. Nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bée balsam likot. Bée DPU, na nyang bée bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat tu, bée kuburan, padahai ka ureueng keu lupa. Ah, meunan nyoe. Di ureueng ka tuha meunoe tipe ureueng nyang makanan nyan, alah, nyang penting kana lakée lah. Bak nyang penting kana lakoe, ti buda lakoe ijak laén baru ti tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagée mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Jadi nang di hati kita ureueng agam. Seutia inoe teuneuk di rumoh kiban. Bukai lé ho ka trok cerita. Tuwoe bak thot. Meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrup lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watée geubeuet meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watée geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana Nyan imam. Ka geubeuet-beuet lé Asiah hék, geubeuet-beuet pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watée lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah tan. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, geutrok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Ka lheueh lima bidan lahé, ka lahé aneuk miet na meuho. Seuôt lé lima bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lima bidan, "Han seb saboh tima, nyoe peuthat jai darah, nyoe ka jeubiet darah batée, siat teuk darah kayée lom." Mangkiban cit sanio bui. Pih sanio siram-siram, teuma aneuk miet beu kaca kuah laén. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilée beu deungoe, bék deungoe su musik ilée. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang aneuk musoh. Nah, bék karu-karu lé, bék peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bék peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun nunggu. Ban geukalon ban lahé, aweh lagée yah, lagée teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagée dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagée kah buntu, oh. Nyoe bagah meuti, bagah beungéh teurayeuk, boh idong, ih, lagée boh idong nèk gam, lagée boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah leman, lagée pisang goreng gaki dipéng. Pép-pép mak bidan. Ka cukup bahaya tu. Peulom teungoh teumanoe teungoh pép-pép. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun aneuk miet teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajée barô, peh lé, peh lé. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet geulimong aju-aju klik, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumeung teugom lam, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk ceuroh ié neukuleue bak jaroe, bup yup mo lé. Asai akai preh yup mo. Itu kau biasa mi baplueng tu pada kau pageue keubah. Geugrok-grok mak bidan, alah, ilée man, oh, aneuk keu hana lé, ka icok lé asai. Rupanya budak geugrok beulah jeuneula geucok, tu geupuwoe aneuk miet, geuteumanoe-teumanoe, rupanya hana meuteumanoe lé, deungoe paleng teumanoe mado, geucok ju kulét bak pulindes, geuba, geuba. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah, hana jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin, meuhôt-hôt akai. Iban han meuhôt cit deungon asai kap. Bukai deh, pokok ka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah ngon lahé, nyang meunan lahé Nabi, ya ka. Nah, ureueng peugah meunan, dating keu nyang gadang, peugah lucu, ijih pi deungoe mah. Kan geupeugah nyang nyan, nyan, amat dia nuku nyan, ci peugah ikah, ikah keunoe peugah. Ya, kamoe peugah, salah bak kah mah. Ya, ya, pelan. Macam tu, hana droe peugah, pintet tapeugah lagèe na droe, budak ureueng jak awak geupeugah bèk-bèk teurawa jungku nyan, nyan ju peugah bak, enda deungoe. Pintet tapeugah lagèe nyoe, nyan jak peugah bak, dia peugah lucu, jungku, jungku salah. Peugah. Peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilôn hana utôh lé, ci peugah kah, ma. Jok kepada aku. Bukai lé. Deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilôn nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajô malaikat, hom geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeu. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeueng, geuseunang até wab lahé na. Pakon ubena mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya, ka u laôt lom. Mayak mawe kon, tarék pukat pi kon jih. Ma peubuet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubena binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran seupôt keunan. Itu jak komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu teumalang kuah hé jak panyoe. Ha. Kan? Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubena eungkôt iteumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggup kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Nyan, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyan dua boh nyan hana sujud, laén partai nyan. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Geutanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meudua droe, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeutih dua boh nyang hana sujud jih sa. Nyang batèe lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue mulia geutanyoe, Teungku? Nyan, ci neueu mulia tanyoe. Nyan, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watèe di saat Nabi ka mulia, peue nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia lé Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagèe geutanyoe tajak keudeh u Blang Beuladeh. Ban tajak bak dayah Blang Beuladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Beuladeh soe? Tu kan? Tu. Ha, tu Blang Beuladeh, tahoreumat keu tu. Watèe ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuk tu, tapeumulia cucoe tu. Watèe ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, lôn nyoe syedara tu min ku. Banyak nyan payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan ku. Sidroe ureueng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Enteuk geujak, tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan, silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop, silop Swallow geupakèk, tapi silop Swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana soe peumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop Swallow Teungku, payah ba kalkulator takira gadoh. Takira gadoh. Hai, beudôh-beudôh pih silop Swallow nyan, tapi-tapi gadoh. Tawoe rumoh sikhan uroe di tabloe tatuléh lom bak silop Swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam teungoh nyai lé gadoh. Hai, beudôh teumikir, beudôh. Hana gadoh silop, gadoh lumbôi deh. Tabloe lumbôi siblah, tawoe lumbôi tujoh. Itu meuncu, sipuet boh lumbôi itu meuncu. Ya, mana? Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Pasal geusuet polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilèe, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok, lheueh tatuléh, tapulang polpen keu Abu, nyan pat Abu. Ya, ban tapulang polpen. Nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku, 25.000 bloe, tapulang, cok pulang Pak. Hai, cit mulia. Tupi nyang na bak ulèe, nyang ulèe bak ulèe kamoe, padum yum tupi nyan? Ka na leubeh 50 ku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, leucok ju ka hai bi bayeung. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulèe ulama-ulama nyan meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Babah Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sak geusut tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet, Teungku, ka 4 meter dang tawe dikeue tupi nyang meunan. Agak ureueng laboh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureueng po tupi. Ureueng po tupi, Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulèe tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong nyan bak ulèe khop sigoe ngon tupi. Puah, mi leutak icok tupi, hi, geulawa Teungku, ma, geulawa tupi keu ai. Nyan. Peue nyang meunan geupeugah Tuhan, teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroe ureueng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan, cit neumita ngon beumulia. Droe-droe leubeh mulia. Sidroe ureueng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon, hai ngon udeb teuh ka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureueng inong aneh. Meusti mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik. Keu peurumoh Pak Geuchik nyoe lakèe meu'ah, kiban takheun? Ibu? Ibu Geuchik. Nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik. Dah. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sineuk boh mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusti lôn peugah mandum nyambong panyang that-that. Tapi lôn koh aju Teungku ci neukalon, beuet saboh han nyambong. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambong. Peurumoh geutanyoe ka, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureueng Walid. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureueng Abu, Abi. Tapi keu peurumoh ihôi Ummi. Peue Ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureueng inong barô mulia watèe jeuet keu ibu. Maka watèe itanyong lé ureueng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureueng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan ci neukalon Teungku. Beda. Barô mulia sidroe ureueng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu. Karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureueng ummi, ka mulia droe. Tapi ci neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Eh, cocok? Nyoe meunan-meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureueng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia ateueh ureueng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureueng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom? Ureueng nyang ikot sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia, nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureueng mulia. Umat Nabi Muhammad, umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe, ci deungoe lôn peugah beu nyoe, abéh nyoe teuawai. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé, Teungku, ci neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alèh nyan Nabi Adam hana teudeungoe na umat. Nabi Idris hana teudeungoe na umat Nabi Idris. Alèh nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Ah, umat Nabi Nuh. Ka, ci tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thôn ka. Hana tatu'oh lé ka meujuta-juta thon keu nyan. Nah, tatanyong teuk, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe tanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuseumeupok, bam lé geupoh, geutanyong lé, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabé-sabé. Aci neubayang teuk, meuploh juta thon sampoe keu malam nyoe, umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takengkem lam keuleumbu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kôb jrai lam kubu nyoe, mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalè ngon Facebook keudroe, tanyoe lalè takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon. Rupanya ikoh ka hék kôb jrai lam kubu nyoe, mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalè ngon Facebook keudroe, tanyoe lalè takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok. Igob that jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam ku, ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meureupok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sangkira meureumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun kuat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah di samping meuseujid jih di kuéh. Ngon awak GAM éh watèe nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto kapoh 3 malam meusaboh moto dan karena karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku bèk inan ya, buya ta éh keudi teungku." Pakat éh di balè na beuneuh-neuh. Lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeudeupeue kèe meukuéh hai nyan. Ni ya seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu peulak tu roh teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuet ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuakhé. Lomba peuduek 3 malam, bak teurakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meureumpok piala nyang teurakhir. Nyan, neukalon sampoe uroe nyoe trok bak juara lembu ita dudoe ibi lembu. Juara tiga. Awai juara tiga. Teududoe juara dua jatuh kepada. Teududoe juara satu. Nyang kok trép hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dia kau awak kampung dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, piala geupeugah lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugah geutanyoe akhé, bèk trép lam ku saboh. Cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Oh lheueh geutanyoe akhé teungku geupeugah umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na teungku imum lé baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Ya Allah, Al-Fatihah. Bom reubah. Innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat Umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok ju pulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai nyoe kok muda nyoe, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gét-gét Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Sapa nyoe? Arifin Irham, neu kok cukup hayeue zikir Arifin Irham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gét, udeb lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang lé Tuhan. Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gét, nyang bagah geucok pulang lé Tuhan. Pakon tawil umurana, umu bermanfaat, umu gét. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapa. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyan. Peuet boh mazhab. Tanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab cara. Cara that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet bahasa Abdul Somad. Nyan kan beuna teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapa nyoe rahsia. Hana trép cit nyang umu nyoe. Kadang-kadang nyang hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyang le-le Abdul Somad langsung Abdul. Don cit galak that. Kan peugah Abdul Latif lé pun. Kan le Abdul laén mungkin kita Abdul Wahid cit brok até don. Bukai lé. Nyang peue dia tanyong nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan niet. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukôp niet. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke? Lam 12 buleuen ka sibuleuen, ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Ahli nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh. Lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumeu udép sigoe. Sigoe ka blah wajéb, ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Kok bèk sagai ibadat nyan. Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulèe taneuk woe akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu bèk abéh-abéh ideh. Beulo that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Sedangkan ibadat niet, kiban cara teuma? Meunyoe bahasa tanyoe pangkai niet, Teungku, peureulèe udép beuseunang, beutrép, mungken? Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad, Teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watèe puntông amalan Teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhèe peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté itreun. Na aneuk nyang saleh, ileumèe nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe Teungku amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureueng nyoe carông, ci neukalon hai, ureueng carông meunoe. Ureueng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that, beuleu amalan gobnyan di donya han ék geupeubuet, maka geupeugah teuk beubèk putôh amalan nyan toh. Lagèe akai ureueng nyoe, lagèe akai Teungku Sopian jih. Peugöt balè lagèe nyan. Lheueh jak pidato peugöt balè lom, peugöt balè beuna seumeubeuet ureueng, lheueh seumeubeuet ureueng rupanya ureueng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watèe ka jeuet ipeubuet gob, gob, ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambông-sambông. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureueng peurunoe phon. Meusti gobnyan geupeurunoe sidroe ureueng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe aneuk murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap, gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, bicara ngon akai tu. Bicara ngon akai nyan, geutak meupolitik udép tu. Peureulèe keuneuk éh-éh lam kubu, bui transfer lé kau. Gob kirém pahala keu gobnyan. Ha, kilo ka lheueh seumiké meunan ku. Ureueng peugöt pesantren carông ku. Watèe maté gobnyan, maté meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan geuéh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan. Meumadang nyan ka udép. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugöt dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe, lôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udép nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inai krueng maneng ku, lôn woe itreun gadeng. Beuplam bak dayah Trieng Gadeng idéh. Lôn woe lôn piôh teuk inan Krueng Mané, lôn kalon bak musala, ya. Musala Krueng Mané tanyoe. Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureueng Meunasah Barô sang nyan, gobnyan jeuet imum. Hana pat dong ureueng, ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka jiteubiet ureueng barô jeuet lôn, sabab musala ubit beugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureueng po galon nyoe. Rupanya reupeuet jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iek, itoh iek gob inan, hinan peutroh hajat gob, na teumpat toh ék, na itoh ék gob inan. Alèh nyan ta-eu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureueng rhah ék, ureueng rhah ié, ureueng manoe, ureueng seumayang, kok jai pahala ureueng peugöt galon. Nyang keuchik ilôn lôn meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka hana lôn peugöt dayah, beu ilôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyang lôn peugah nyoe karena na gurèe tanyoe Teungku Sufyan droeneuh inoe. Nyoe keu saksi malam nyoe hai Teungku Sufyan. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iek ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan lé. Ka, oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat niet, geupeurayeuk paha. Iya, nyan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Ha, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagèe 100.000 rakaat taseumayang bak masjid laén. Ya, saboh rakaat. Man pane seumayang saboh rakaat? Paleng beuet kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagèe 200.000 rakaat taseumayang bak masjid lah. Ma meunyoe roh teuh idéh Masjidil Haram meu-10 uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000 Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagèe 1000 rakaat masjid laén. Ma meunyoe roh di Madinah meu-4 uroe taseumayang meu-30 goe inan. Kok jai ka pahala Teungku. Teudawa keunoe bungkah teuh lé gob hantom neuseumayang sunat goe droeneuh. Tajaweueb ilôn kana taidéh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, seumayang sunat 70 rakaat simalam ék neupeubuet tiep malam. Han kan? 70 rakaat pat ék tamubuet Teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawèh mantong hana paih imum lam neuheun talakèe geulawa Teungku Imum. Boh meusti Teungku Imum meunoe ék tamubuet droeneuh. Nyang meusti contoh, ya, 20 rakaat Teungku Imum teugeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam lail. Allah, Allah, Allah. Tadi dah mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, but Thailand, but Thailand ni cari but depan ni. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayôn, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum padum tarawèh malam nyoe, cit buka bupa?" Beutôi Teungku Imum 20 geuh beurokon. Neuweuek Teungku Imum habéh. Nyang salah-salah Teungku Imum lakèe geulawa lam gon. Bèk na mubuet ngon Teungku Imum minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawèh. Hai ék kan? Nah, ni kalau. Tapi Allah Taala geupeugöt meunoe Teungku, ha, ék dak nan geupeugöt laén Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugöt lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geubloe, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Ahli nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, Teungku, geumè buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah sipu teuk, deungoe keudroe keudroe nyan. Inoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon deungoe teuh. Ha, nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang teungoh. Nyang keuh neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumè buku. Hana buku Teungku, hanjeuet keutuléh, neumè bantai. Cok bantai that lam geunapiet tu, "Assalamualaikum Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Tanya Teungku Kutai, lé jak beuet Teungku meutuah lai, Teungku hai cukôp leumo, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp that nyoe cukôp hék, lôn, ban lôn pike teuntang hai lôn jak, pih tapi hom lôn karak, cit dak teungeut-teungeut, that lakée meu'ah Teungku kadang teungeut, lôn maka lôn bak bantai, gét bak sagoe duek. Aduh, bak sagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet tanyoe taseumuplah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Bak sagoe ju keudroe teuh. Nah, ureueng teudeungoe lagèe nyan, ilôn kan pernah i kamoe, i kamoe kan, meunoe keu tuan. Kamoe nyang dawa-dawa nyoe kaya keu tuan. Nyan saudara, meukeuk jai saudara, nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bagalon. Na bak simalam Teungku hai cem deungoe lôn jamok lôn that-that. Lôn peudong moto-moto mulai aéh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon kana kipah-kipah angén na. Lôn kalon dak ramé ureueng éh di dalam. Mulai aéh tu rupanya na ureueng kok tumbom saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah dah. Ulôn deungoe tu gobnyan, di malam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam musim kurnia teungoh. Di malam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek, ka teungoh lôn jaga sampai beungoh lôn preh suboh. Lôn preh, lôn teuingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon sajan. I peurumoh tu lagèe bak knalpot Honda tu. Ucok hana geuteu'oh lé peurumoh, ben pajoh lok lé bang. Bukan, oh, kata cerita. Ya. Weh, beuna, oh, ka trok ya. Kan na dua lé. Apa lôn kena dua lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeue lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bon, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nibak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100 ribèe. Tapi 100 ribèe nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad, umu paneuk, ibadat niet, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad. Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk, ibadat niet, geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék siapa, hék kaya. Dah doa kaya, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh ka gadôh icangén. Geujeungeuk lam geureupôh manok, peuet boh maté. Heh, teukem gula, ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien Teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe han geutueng kaya. Teugeuneuek bi lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju udeh Muhammad keu kah hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutatong han geubi. Itanyoe hana pré bak babah beukaya, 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 meukubo-kubo ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe, ka lôn nyoe ka panyang. Doa Teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Peuti hana ujeuen, ya Allah, dan ku neubi. Beuito ujeuen, ya Allah, cukôp sungueng ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi, ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah, dan teuleu-teuleu keudroe. Rupanya na meusiteungoh jeuem geurudum geulanteue, brom, kilat tiga, brum, ujeuen ku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun keunan. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa Teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah Teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah Teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalém, ya Allah Teungku, beumalém aneuk nyoe." Ék malém laju? Han, pajan malém? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30, 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malém, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée ju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée ju bak Tuhan, walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb camplé ubeut dua aneuk, beugeumeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, camplé ubeut dua aneuk, han seb, han seb camplé ubeut, ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, "Alah, camplé ubeut dua aneuk, pi peugah bak Tuhan." Kon peugah aju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, Teungku, bah Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Ka meungejek, papu." Nyan pi peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah ka bloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Mang keunan lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, lé sapeue tan na lé." Tamah lakoe lôn, ya Allah. Dah, dah. Lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe Teungku han ék taeu ngon galak meulakée. Nyo, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng cukeh, "Teuka iba. Teuka iba." Taeu? Meunyoe kamoe thon-thon lagée nyan, roh tabeuet boh thon, kok, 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 ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Kalakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Nyan rupanya, meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe roh talakée, lheueh talakée geubri aju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, geuhaba bunoe. "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe gadôh. Itangen gadôh. Manok maté, heh, teukhém geuh. Sithée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien ku aju-aju teukhém geuh kan. Rupanya bak teukhém nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geubri aju keu jih. Sebab lagée lagu lawét nyoe keunan ikheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Kadang ikheun lé nyan. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi Tuhan, geuteupeue Tuhan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagée Fir'aun jih. Maka hék talakée han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa, Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureuëng meuiman, pajoh beugét, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh gét, Teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana gét, ha, ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bék sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah Teungku, kamoe beuseulamat iman. Aneuk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Ukeue lôn jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Lam pruet peue?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah, nyoe péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Kukroe meujungkat laki ku langét, trok ka teupeue droe." Bék sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureuëng kheun, "Oh, bék meunan lah Teungku, bék peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i Teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah kamoe teuga that meudeh, meukalon Teungku Sopian di kandi ié habéh. Untông jakrong geuh, padang geuh di dua cit, meunyoe hana pakai teuleuku ié, guna apa dapat ié? Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana peue, ulôn kulakée meu'ah watée keuneuk woe. Dakwah nyan keu ulôn. Hebat kamoe geunoe, ateueh dakwah jiteukeuen, hebat nyan jiteukeuen, subhanallah dakwah, teuh dakwah nyan daripada geuh. Ilôn hana meudeungoe dakwah nyan, peue kheun mah. Bukan lé, ka trok cerita. Meunyoe meunan, meunan ku, nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom, sineuk bèk uteuk, bèk uteuk, nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bèk meukoh that doa tanyoe nyan jeuet ngon Allah. Meukoh that doa. Alèh nyan bèk meuatô that Tuhan nyan pih bèk. Na doa? Na doa meukoh that doa? Na ureueng meunoe meudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana kupeugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, peugah mandum. Al-Fatihah. Anjir. Anjir meudoa meunan. Geupeugah hana kupeugah lé, ya Allah, kan teupeue mandum, peugah mandum. Anjir, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyan peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe lakoe-lakoe beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt, ban saboh rumoh beugöt. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, zuriet, cucoe-cucoe kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana kupeugah lé, ya Allah, ka teupeue mandum, peugah man. Hanjeuet, nyan meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halo that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Meudat meuatô Tuhan nyang meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan nam geutuwon. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram cit ka geutuwon. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutuwon jih nyan. Nyan jih nyan ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax nyang geutuwon jih nyan. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Trok banyak geuajoh. Hana payah halo that. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet, ya. Putéh, tari, salihah, ka jeuet. Bèk atô that. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléng, bulèe keuneng, ya Allah, lagèe seumut beuriréng, idong beumancong, babah beuubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat." Neubi Allah tumét beulagèe boh manok gampông, ban meureumpok ka lagèe boh iték angsa. Peue doa? Ka geuatô Tuhan. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet, ya, ganteng, saleh. Laén bukan prank. Nyoe kan tamah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe cungang, idong beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulèe keuneng beuteubai, misé beulagèe iku tupèe." Trok bak nyan geuatô doang. Trok lagèe tu malaikat kaya lima tu. Bukan deh. Kamoe tulông kon hanjeuet meulakèe, tapi bèk meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, na deungoe minggu tu? Ka, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang peusoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watèe sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, pri pinggir, "Pak, selamat malam," meunyoe malam, "Selamat siang," meunyoe siang, "Mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu," meunyoe malam. Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot, meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 ipeuék lam moto, jak di eta. Ini apa? Meunyoe bleu taba kofor, geutat jai, geutat trik, peuriksa. Ini apa, apa? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan seutôt gunci. Itiyoe ka taikat tah-tah dan jak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh teungku isuet bajèe-bajèe. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku dua kolor ngon bajèe kutang, pane jak peuduek i watèe. Ipeulisi nyan iluek bai tarek nyan, sa keurôh itarek dua kolor nyang ka beukah punggong. Ka hèn jikhém di nyan, teududoe peulisi-peulisi jikhém. Ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat. Nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na dudoe. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geugula. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Soe peulisi nyan, lét mah, geujak naik sepeda. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le seumayang, nyang le seumayang ka ureueng kaya. Tanyong bak ureueng kaya, na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, na seumayang. Ujoe ureueng kaya, na, na, tapi le tinggai. Peujeuet le tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh le ureueng bot, na moto beko, le ureueng nyan moto jak bak jalan, perusahaan, keudè macam sibok le that keutinggalan, tinggai seumayang. Meuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang. Geutanyong, abéh glah seumayang geutanyong, na puasa. Beutôi lé ureueng kaya hanjeuet lôn theun deuk, malaikat asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn. Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, na boh jakeuet tuwoe. Lôn pike ureueng jak u blang, sagai boh jakeuet ureueng meukat na payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn lupeue malaikat ka beureumasalah lom rat. Geutanyong lom lé, na jak beuet, ureueng kaya han geuteumé jak beuet sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumé, hana watèe keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, na jak tanoh suci. Ka tuwoe lôn kôb jai ureueng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana geuteumé jak tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar, rupanya na macam-macam le that. Bak geutanyong bak ureueng kaya, ureueng gasien pane na le deh. Bak ureueng gasien lagèe nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureueng gasien. Di sini kan bak ureueng na seumayang. Tanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibok, hana sibok teupeu lah. Ilôn bot hana. Moto beko kutang, moto jak bak jalan han. Moto pribadi han, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote, putrek dari ubloe lé aneuk miet, na ubloe. Na keudua teuh ureueng lhèe teuh 50 peugah, pane péng ku. Hana ubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka lôn peugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Itamong malaikat kan? Seumayang nyan, lheueh seumayang maghrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, peurang Isya, lheueh nyan lheueh Isya, lheueh pajoh-pajoh buan seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, ju. Kemudian malaikat hana nonton TV, hana TV pun dah nonton. Na kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhèe malam kujak kuyak eu sinetron, malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kurusi, aki kuto malam kukuek kunci pintoe, tapi mah hana kujak lé kamera. Bereh keu malaikat. Habéh keuneuk seumayang, na puasa! Beutôi lé ureueng gasien, sabé-sabé lôn puasa, malaikat. Man peujeuet sabé-sabé, hana peue pajoh. Hana peue pajoh, puasa-puasa keudroe. Na jak beuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh nyan. Jak, jak, keunan laén, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam nyan kan. Ilôn aneuk miet limong. Neukira keudroe malaikat, balon 20 ribèe saboh. Nyang balon, balon jeuet popo nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan ka 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata bloe breuh saboh sak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breueh kan gadoh angén lam pruet aneuk miet mong tu kau. Ha, meupeuet uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, na habéh-habéh, ma payah tamubuet hana lôn jak, keunan bak dayah aju malam, dia duek-duek ngon abi nyan, deungoe-deungoe surah po nyan. Trép na lé ureueng nyang intat beuet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon meunoe gampông poding ngon beulukat. Tambah darah tena kikah gob. Na lé ureueng siat kikah saboh, sie lé kaméng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajèe likot deh, ya, ureueng kan beurungu raya, wah, ya, kabôh saboh bruek pajoh, nyang keunan tambah darah. Darah keu beureukoh cit 80, Teungku, lheueh pajoh si kaméng nyan, suap, baru 120. Nyang keutiga, 120, geuwoe rumoh, pajoh boh iték masen, bak that lom idong lebat 80. Tambah darah nyan. Teuma tanyoe ureueng nyang na sen pane droeneuh, bak khauri si kaméng, tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udeb nyang lemah darah. Kita tensi darah itu suap 160 dah. Ikheun lé awak rumoh sakét nyoe, "Pak, payah neujép ôn sôk, Pak." Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju, tajép ôn sôk. Dudoe suap tabeurangkat lom, iprek sahalom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lheueh lôn jép, oh hai patéh Pak nyan han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot ék-ék leumo lôn blender. Ha. Itanyong hék taputéh, di ureueng gasien geupeuék leumo keu sithon tiga ngon si kaméng gob. Ha, meunan hai kon tahina ureueng gasien, hana neupeugah. Nanti kan ureueng gasien tu bèk gini lah mengejek that ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh tanyoe ureueng gasien lé Allah Taala. Nyan geuh bèk neupike ureueng ban ka kaya ka seunang. Nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na cak gaba nyan seunang. Tapi kebanyakan ureueng Cina ureueng kaya geuh, ban geujak ngon moto, moto kulagak. Wah, macam moto sah bak khauri kan. Bak pesta bak idong moto. Siap idong moto. Cina kalon lagèe lam filem geuh, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, krit, buka pintu. Tapreh, gitu. Nyan keu teungoh jeuem, treng-treng. Rupanya deng, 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 tungkat lé itu nyang lhèe boh api nyan. Taitrön muka nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam dia. Dia dudoe di trön muka, baru meuculok aki sipatu bebek, oh, dia teng, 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 sipatu jak ni. Tapreh, ban teuntèe ban geujak, ka meunoe geujak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gasien nunggu ngat RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatrön nyoe. Itrön RBT, neutrön nyoe, Pak. Neutrön, oh, oh, oh. Dari jauh geukheun, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan ya ureueng gasien. Ureueng kaya, teuh geujak bak warong, sapeue jeuet baju sayang demi Allah. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, sika geupeukureueng keujadian, geupeusakét, itu teman-temannya. Teuka geupeuleubeh harta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah meudui dalam, tapi ban geutreun bak warong, teuka nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat, han keumah, kolesterol. Nyoe peue ta deh, nyongkot muloh, oh, ma, hanjeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudoh laju gatai. Meupeue neukalon mulai si kaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kan manok kota apa, hanjeuet laju lije that. Manok gampông dayong uma kreueh that. Dumpeue salah, peue cit neupajoh nyan, tiang listrik ka crôk. Péng cukôp le, nyoe minyeuk ilong na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya tiga, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah hinoe mangat pajoh boh nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap ban geupeuduek bu beuôk, geucok keurupuek sagai nyan keurupuek nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timon, geucang-cang ngon geucang. Muwét-wét saboh kota Medan boh timon ngon boh tomat cang ngon geucang. Oh, ya. Ikei bai beuet manok nyan ju hambo. Teududoe meukeubeukem deungon nyan, jak pajoh boh timon ngon geucang, peue meucé keunoe, ideh Aceh ulak barang, ha, pajoh sapeue lé gu. Lé kalon. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kaméng jeuet, that trek ka kupreh. Dudoe bai cawa-cawa hana lé sie bang, kuah mantong nyan, nyan ka boh. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh, ma paih dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Dari peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana laén bak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po lé. Nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa beuet laju. Lumpur. Ka hana susah dah ureueng tu. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet di ureueng kaya, dipeue na hana dipeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe nyan. Nyang na puasa, ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibak dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe ka na lhèe macam ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, uta keudéh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien ci neubayar. Jakeuet, jakeuet keunoe. Bak nyang na boh jakeuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet ngon boh. Nyang lewat nyoe hana peusapat lé keudroe, nyang seulama meuninggai nyoe sidin lewat nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe kami. Meunyoe meunan bak jakeuet pih hana tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le harta, ban ka na, ka trok nisab, baru wajéb ya. Meunyoe gasien meublang teutan keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, bang? Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak u tanoh suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya tanyong na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue tanyong? Bak tanyong na jak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, lôn malaikat nyang peugah baroe nyoe. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah, u tanoh awam, keuneuk jak, keuneuk jak. Ureueng nyan na keuneuk jak, ka linto sidon. Ka buet di lam moto, lagèe péng, 150 jak awam, na péng nyang kudron dah. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka, sini kalian. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban neupeubuet desya umu paneuk? Na reuncana teuneuk beuzina 100 thon umu 25 meuninggai. Keu le that hikmah nyoe tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, alèh nyan geupeugöt macam-macam. Sangkira kaya nyoe Nabi Muhammad paleng kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sangkira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn. Ka geujok jih Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, dan ku lôn neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Sebab peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubri lé Allah. Takheun hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn beumeuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakèe bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudép lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah." Ngon bak uroe kiamat masakin, sapat ngon ureueng gasien-gasien. Nyan Nabi geulakèe beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakèe beugasien. Ya, nyan doa Nabi tu. Nyan sabé Nabi sering doa, "Ya Allah, neupeuudép lôn beugasien." Nyan doa nyan Teungku, hong ku imum, bèk neuk baca-baca nyan. Doa Nabi, tapi nyan baca, nyan teupeue makna lewat nyan lakèe poh. Meusti meulasah ku imum doa nyan geubaca, tajeuet kheun amin. Aneuk nyang muda, nyang kueu bunoe, muta ramé aneuk nyang muda, nyang meuté peuté tak wayang untuk baca nyang teuraga mandum. Nyang meusti teupeue doa, makna doa, baca doa, bunoe ku imum. Allahumma ahyina, sabab ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Nyan peue makna lé awak nyan? Allahumma ahyina miskinan, neupeuudép beugasien. Itu lé awak nyan likot. Teungku Imum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah uroe lawét nyoe. Hana meu-éh lé malam meumita péng uroe malam tutuek leubo-leubo lakée beugasien droeneuh. Nyoe éh neuduek Teungku Imum neuduek, hana duek neutreun lé. Tapi ci doa tabalek, bék gasien talakée, bukan ya Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya, cuba lawan likot itu, amin, amin, amin. Ya kan? Nah, tapi Nabi ni lakée beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa ni. Dalam na manusia lagée Nabi Muhammad, watée meuninggai geujak malaikat maut lakée idin geutarek nyawöng na. Na ureuëng lagée. Na, malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Lagée geuh Nabi tu malaikat maut pulang sang lagée putôh tuleueng mutat-tat Nabi Muhammad ya Ustaz, beudôh bulée lagée. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malek maut, ya Muhammad." "Malek maut nyoe, peue peubuet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureueng dari rumoh raya, lôn peulop lam seupôt, dari peungeuh lôn peulop lam seupôt, habéh jatah malaikat maut. Nyoe keuh lôn malek maut, malek Muhammad, malek maut nyoe." Peue na pakat malek maut? "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geujak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun eu lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakée idin lôn jak woe." Na ureueng lagée nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagée nyan geujak malaikat maut geulakée idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakée idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakée idin? Nan tukang? Hana geulakée, Teungku, sabab dak geulakée pih hana soe bi. Nyang geujak hana geulakée pun lakée teuma hana soe bi. Soe nyang ka bi, Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakée, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakée idin. Eh, Nabi. Keuneuk meunoe contoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh sikula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peubuet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Geuseuôt lé Bu SD, "Bék macam-macam malaikat maut. Lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék tapeurunoe malaikat maut. Jak peugah satu tambah satu 1 minggu." Peue jura lôn malaikat maut lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak ilôn bak geulasa nyoe hana pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe ka inoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, peue jura lôn malaikat maut. Ka jak curhat bak malaikat maut. Geuseuôt malaikat maut, "Hai Bu SD, bék panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeucok malaikat maut geujak bak guru SMP, "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bék macam-macam malaikat maut, ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awaknyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awaknyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tuju keu awaknyan, tongkat awé lôn cok ulôn." "Hai Bu SMP, bék panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" "Hana idin malaikat maut." "Nyoe hana idin, ho lôn jak, bak SMA lôn jak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMA, SMA pih meunan jijaweueb, yue jak bak awak kuliah. Di awak kuliah pih jijaweueb, "Hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neujak cok nyawöng kamoe, nyoe reuncana keuneuk jak Malaysia jak cok S2." Nyang ka tamat S2 pih peugah, "Hai kamoe ka lheueh meucok S, nyoe reuncana keuneuk puwoe kulkas sagai u rumoh. Meutroh até neujak cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe meugalom meuteumé rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô SS2 ka, tapi mantong wék-wék kamoe." Geutanyong malaikat maut, "Mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyawöng. Ho kujak lôn?" kheun malaikat maut. Jiwoe lé awak S2, "Keudeh lah, bak dayah neujak, ma geuh bak dayah yue jak." Beudôh malaikat maut bak dayah geujak. Rupanya dayah barô-barô di lagée nyoe, bana da balée padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku kalau rot ka abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku?" Beutôi Teungku nyan. Kamoe dayah barô mantong malaikat. Barô mantong dakre, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Empat balée-balée barô peudong. Man troh até neujak cok nyawöng nyoe lôn barô. Kamoe hana trok meusithon pih lom nyoe. Seuôt lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh Teungku, ma ho lôn jak?" Karena nyoe dayah barô, itu dia bak yah jih ka 7 thon keuneuk jak. Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb." Ka lôn jak bak dayah jih, ipeugah keunoe yue jak, droeneuh ka treb bacut. Beutôi Teungku nyan. Kamoe musala teungoh bangon. Ha, galom boh ramé. Nyang keuh uroe nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe igom nyang keuh hana tatu'oh lom janji awaknyan. Keuh kamoe kan peugah laju nyoe. Cuman, malam baroe kan baroe, kitab Mahli ni, ipak, bulukat ka kreueh meunyoe kulah ipak. Man troh até neujak cok nyawöng lôn. Ma ho lôn jak Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk ka ilham Teungku ka, kheun keu kèe lom. Ka. Rupanya meunyoe bagian nyan, geuseuôt Teungku nyan, kamoe barô 5 thon, bak dayah jih lah neujak, Teungku jih sakét keu nyan, ka treb, ka stroke keu nyan. Beudôh malaikat maut keunan bak Teungku nyan jak, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh, lôn malaikat maut, mampu rencana. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, meunurot peugah teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh teungku nyan geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét usen ka. Ka mangat badan lôn. Ibrah teutrok ka hana ka puléh lôn, keureuja awai. Maut cit lôn jak ikudeh bak dayah jih, lôn jak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak teumpat dayah nyan, nyan keuh teungku nyang cukôp tuha, nyang keuh nyan teungku nyang na geuakai. Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum, waalaikumsalam. Soe droeneuh, lôn malaikat maut. Jadi keupadum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban na idin Abu Gusol lé Abu nyang lôn pih ka tuha, lôn meumot hai lé droeneuh. Ya lôn eu HP peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min nun we ha tinggai wat salamun. Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén ka sakét ban saboh tuboh lôn hana lôn cit ka papa rap putôh harapan, neucok ju keudeh. Pati na idin bak droeneuh Abu, na hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugah. Rupanya watèe geuneuk cok na mi sampai geusok lé mi malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet kalon kawin. Geuseuôt deh lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh mi, ho lôn jak." Nyang jijak keunoe soe? Dayah Bladeh, daripada dayah soe. Kalau ukuran malaikat maut 10 thon meuwét-wét, meusaboh nyawöng geudeungoe cok. Ya, neukalon. Nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, keulebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad teungku geupeugah sien, bèk panyang peurtanyaan di akhirat. Peue lom keulebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya keulebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulôp lam nuraka, geupeuteubiet di Tuhan. Ka lôp lam nuraka na teubiet. Meusi contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh geupeulôp lam syeuruga, geupeulôp lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, geujak saweue tanyoe kan. Meusi dak pasal tanyoe teungoh geuduek-duek ngon geutanyoe, teungoh meukhém-khém ngon geutanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that treb kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watèe buleuen Maulud kamoe peugöt Maulud, kamoe peugöt dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubri saleuem keu Nabi, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad, "Soe kirém saleuem?" "Awak keudè bungkah." "Hai awak keudè bungkah nyang pat lam syeuruga mandum, soe teuma tukang kirém saleuem?" "Nyang kirém saleuem nyoe nyang lam nuraka." Geutanyong Nabi Muhammad, "Awak keudè bungkah na lam nuraka?" "Rab sikhan gampông." "Man peue salah awaknyan?" "Ya, meunyoe salah hana lôn teupeue di lôn. Pokok jih awaknyan kirém saleuem, awaknyan lam nuraka, awaknyan ka peugah grup idéh." Ban geudeungoe lé Nabi teungku nyang keu geuplueng laju Nabi keudéh bak nuraka. Pakon geuplueng Nabi bak nuraka? Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah. Ureueng nyang na beu thèh basa Aceh, ubeuet that-that minal iman. Na iman lam dada. Peue iman? Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman lagèe haba bunoe. Na ipatéh keu lôn, ipatéh keu Tuhan, bèk kakeubah jih lam nuraka, bèk kakeubah, bèk kapeukeukal. Rupanya ban geudeungoe nyan Nabi geuplueng laju keudéh geukheun bak ureueng jaga pintoe nuraka, bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka, "Wahai malaikat nyang jaga pintoe nuraka, buka pintoe nuraka!" Bagah ka buka, krum geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, u luwa nyoe teubiet su'um that-that teungku. Hai duek lam nuraka di apui. U luwa nyoe teubiet meuhum-hum apui, bai kalon Nabi Muhammad, ya trön apui, u yup itrön. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugöt bak Nur Muhammad. Ya, ni teuiku Nabi Muhammad iplueng apui. Teutrok tanyoe teungku apui yup di teungoh watèe. Engkau tamong bang, that trép ka kupreh. Engkau lah apui nuraka, tamong rukok, tamong bangkeh na dalam. Ha? Rupanya teuiku Nabi Muhammad, ya trép apui u yup iplueng, bang ka habéh iplueng apui ka teutiek-tiek ureueng dum. Nyang ureueng nyang tutong nyan, engkai piôh apui nyang ka seungab nyoe. Nyan keuh meurumpok ngon Nabi keudéh, Nabi pat gampông. Keudéh bungkah, peuhi. Man peubuet keunoe, umat nyang peubuet keunoe, "Ya Rasulullah, agak banyak kamoe nyoe dakwah tiep malam. Pokok jih kamoe nyoe dakwah peugöt ju, pakat tujoh lapan meusambong. Nama nyang hantom seumayang teuka." Meulasah ukuran ka bak binéh peuti peugöt. Hang keuma nampak cit meulasah u laôt iba geuh. Macam apa kali ni? Agak banyak ni nyan nam udép meunan Isya, meunan-meunan lah udép kamoe. Dayah bak binéh punggong. Tu kan ada teumang gadôh dayah u laôt tapi. Ha, meunyoe meunan ka patéh keu lôn, "Oh, ya Rasulullah, meunyoe patéh keu droeneuh cit luar biasa, kamoe patéh, kamoe peugöt dakwah-dakwah peurayeuk droeneuh, ya Rasulullah." Meunyoe meunan ka jeuet teubiet. Nyan keuh geucok nang geutanyoe lé Nabi Muhammad, geupeuteubiet geujak teumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geukulôk dalam syuru. Nyan keulebihan tanyoe, dak ipajoh-pajoh lé apui nuraka, asai iman bèk gadôh, na teubiet. Tapi umat Nabi laén hana teubiet. Meusti umat Nabi Nuh teungku ka keu lam nuraka nyoe, grôp-grôp cén-cén. Kheun bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neucok kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Oh, ha, ha, cara meudoa. Nyoe lam apui kayue cok, meulang ié jeumeuh laju kucok." Hai umat Nabi Nuh, lam ié maté dong kan? Maté ié raya, meulang ié laju kucok, lam apui kayue cok, ka lakèe ma. Bak geudada lé Nabi Nuh, "Oh, ma, ku sakét, oh, ku sakét." Bahkan na ureueng bantu, hai tem bantu. Ya, tapi tanyoe keulebihan geutanyoe, na Nabi Muhammad, nyan keuh adak teukeudi pih tamong lam nuraka geutanyoe, iman bèk gadôh, ubeue geujak cok Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyang talakèe tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Kamoe, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Kamoe ureueng nyang na di gampông Bungkah nyoe, ya Allah, Teungku. Kamoe nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Jadi kamoe desya ngon Droeneuh, ya Allah. Kamoe kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Kamoe cit han sanggob kamoe lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh teuga, ya Allah, kamoe leumoh, ya Allah. Kamoe, ya Allah, peue nyang kamoe peubuet tinggai seumayang, ya Allah, kon reuncana lawan Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Teungku, kareuna na Iblih rayu kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe nyang hadir nyoe, ya Allah, han cocok lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Le that maksiat kamoe, cit hana cocok lam syeuruga Droeneuh. Tapi bèk neubeutôi lam nuraka Droeneuh, ya Allah. Ka lam syeuruga han cocok, ya Allah, lam nuraka bèk neubeutôi. Hai meuteun apui nuraka, ya Allah, tutong apui rukok 3 minggu sakét. Teuma, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe malam nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, nyoe kamoe raya that desya. Lam kawan nyoe nyang neupeuamphon desya, ya Allah. Teungku nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah. Kali nyan panitia dakwah. Kali nyan awak deungoe dakwah, ya Allah. Neupeuamphon desya mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya tukang dakwah, awak deungoe dakwah, panitia dakwah, awak bibu keu dakwah, ya Allah. Awak meuson, ya Allah. Neupeuamphon mandum, ya Allah. Beutroh Nabi kamoe singoh jak cok kamoe, ya Allah, dalam nuraka Droeneuh, ya Allah. Hai mi meutuah neubuet jaroe ulèe Ahli Sunnah wal Jamaah nyang jeuet buet jaroe neubuet jaroe tameudoa mudah-mudahan begitu, ya Allah. Nyang jeuet buet jaroe kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet buet jaroe neubuet punggong na Allah.